Navenda Weşana Hêvî FM heftiyeke nû, spêdeyeke nû û sibeheke nû siba we bi xêr be. Li ser pêla 100.5 beyanî baş guhdarên hêja û delal. Sibeheke nû, spêdeyeke nû, spêdeyên Hêvî FM bi goşeyê xwenî rengê reng û bi mijara xwe yî taybet. Ez ê bi we re bim Kaçê Osman û hevkara min Hêvî Mûsa û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Belê, siba te bi xêr be Kaçya, siba te bi xêr be Hesan. Siba te bi xêr be Hêvî, siba te bi xêr be Hesan. Siba hemû guhdarê me yê ku li me guhdar dikin, yê çalak, yê ku zû ji xew rabûnin. Em ji we re dibêjin sibeha we bi xêr be, di vê heftiya nû de siba we bi xêr be. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurda Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurda Cenadin vê dunyayê gorî te bin ruh û can Cenadin vê dunyayê gorî te bin ruh û can Kurdistan tev çiyan e mirg û çem û zozan e Kurdistan tev çiyan e mirg û çem û zozan e Bakur başûr rojhelat rojava çar biran e Bakur başûr rojhelat rojava çar biran e. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Cenadîn vê dunyayê gorî te bin ruh û can Cenadîn vê dunyayê gorî te bin ruh û can. Kurdistan em arîne xakê me fereşîne Kurdistan em arîne xakê me fereşîne Xudan tor û toxî bîn mêjûya me rengîn e. Xudan tor û toxî bîn mêjûya me rengîne Em Kurdistanê nadin em vê xakê dişadin Kurdistanê nadin em vê xakê dişadin Dijmin çavê te zilbin her serbest û azadî Dijmin çavê te zilbin her serbest û azadî. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Cenadîn vê dunyayê gorî te bin ruh û can Cenadîn vê dunyayê gorî te bin ruh û can. Lo Kurdo rabin rabin hemî pêk ve birabin Lo Kurdo rabin rabin hemî pêk ve birabin Welatê xwe ava kin Kurdistan dey ku babin Welatê xwe ava kin Kurdistan dey ku babin Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurda Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Cenadin vê dunyayê gorî te bin ruh û can Cenadin vê dunyayê gorî te bin ruh û can Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Cenadîn vê dunyayê gorî te bin ruh û can Cenadîn vê dunyayê gorî te bin ruh û can Cenadin vê dunyayê gorî te bin ruh û can. Dubare rêz û silav û gul û xûnav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 beyanê baş her kesê ku li me guhdar dike û dengê me digihêjê anakê belê guhdarê me yê hêja û delal me dest bi koşeyê xwenî rengereng bikin wek herdem destpêkê dim rewşa siqayê li bajarê Qamişlo derdora wê ji we re pêşkêş dikin Her wiha hin nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Rewşa siqayê li bajarê Qamişlo, Hewrê û pileya bilind ji germbûnê 15 yê û anizim 6 e, xurtbûna ba 13 kîlometre di saetê de. Li Amûdê jî her wiha rokê û pileya bilind ji germbûnê 16 yê û anizim 6 e, xurtbûna ba 11 kîlometre di saetê de. Li Dirbêsiyê jî ewrê û pileya bilind ji germbûnê 16 yê û anizim 5 e, xurtbûna ba 11 kîlometre di saetê de. Li Tirbespiyê jî baran e û pileya bilind ji germbûnê 14 ye û a nizm 6 e, xurtbûna ba 13 kîlometre di saetê de. Li Dêrikê jî her wiha baran e û pileya bilind ji germbûnê 14 ye û a nizm 6 e, xurtbûna ba 10 kîlometre di saetê de. Nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar kirîn 533 wereqe, firotin 535 wereqe. Dubare dolar kirîn 533 wereqe, firotin 535 wereqe. Euro kirîn 559 wereqe, firotin 563 wereqe. Dubare Euro kirîn 559 wereqe, firotin 563 wereqe. Lîra Tirkî kirîn 536 wereqe, firotin 537 wereqe. Dubare lîra Tirkî kirîn 136 wereqe, firotin 137 wereqe. Zêr eyara 21 19 hezar û ya 18 16 200 wereqe. Belê guhdarê Hêvî FM ev bû koşeya me ya rewşa siqayê li bajarê Qamişlo derdora wê her wiha nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. نتالي قطعت اخباره وما تشوف عين. يمين ياخدني لدارة تبوس منها الجبين يمين ياخدني لدارة تبوس منها الجبين. ناتالي ناتالي ناتالي. رحت أنا رحت بصارة قالت برجك فين. رحت أنا رحت بصارة قالت برجك فين. برجي بالسما ومعلق بنجمة. برجي بالسما ومعلق بنجمة. قالت يا خسارة هونيك فوق بالمدارة ما يلتقوا نجمين وما يلتقوا نجمين. إيه ناتالي ناتالي ناتالي. حظي بالهوى أعشاقنا الغريبة وما ينفعني دوا إلا عناق الحبيبة. حظي بالهوى أعشاقنا الغريبة وما ينفعني دوا إلا عناق الحبيبة. صبار قلبي سنة وما يزيدها يومين. صبار قلبي سنة وما يزيدها يومين. إيه ناتالي ناتالي ناتالي. وجه القمر ليها بتضوي كل دارة لو يرجع نهارة واصطبح بيها عيونا من نارة تحسبها شمسين. إيه ناتالي ناتالي ناتالي. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 siba we bixêr be ji her kesê ku dengê me digihêjê anakê ji ser pêlên Hêvî FM pêla 100.5. Dubare rêz û silav guhdarê Hêvî FM anakê bû dema mijara spêdeya Hêvî FM. Belê guhdarê me îro em me hewl da ku mironiyê bavêjin ser mijarekî gelekî giring e ku di jiyana me de bi rojane em dibînin li ber çavayê. Li ser mesela teterruf, teterruf ne di warê dîn de tenê tê gotin, helbet gelek rengê wêna hene. Ji bo bêtir em roniyê bavêjin ser û bêtir em li ser biaxivin, anakê bi me re yê li stûdyo birêz Ebbas Ehmed endamek ji Tora Pêl, Şebeka Pêl, ya ku projeyek û meşrûek li dar xistibûn li ser teterruf ji xortar e. Siba te bi xêr Ebbas. Siba te bi xêr. Berê Ebbas ez destpêkê dixwazim tu li ser tora pêl yan jî şebeka pêl tu biaxive ji guhdarê Hêvî FM re tu wa bide nasîn ku şebeka pêl kî ne û bi çi karî radibin. Destpêkê de spasiya we dikim. Spas xweş. We ez gelkî kêfxweş im min û we dor da xorta ku biştexilin ser karê xwe. Destpêkê de em şebeka pêl em Em sê grûp in li bajarê Tirbespiyê û Dirbêsiyê û Qamişlo. Em teb'ê munezema pêl in. Em şixulin bi dam ji munazama pêl. Bes nû em karê xwe dirabin. Em mewadê xwe hezir dikin. Bes ibaratan an dam tenê jî. Belê. Ji xeyra wê em karê xwe dirabin, em dest karê xwe dikin, em dikevine nav xorta de û bes. Belê ûn karê we bi çi bi taybet ûn roniyê davêjin ser wek ûn grûpek ji xort û keçan e. Keçên nû hatî ne wek bêz dibêjim kesên mezin jî gelek nav we tune ne. Na em hemû keç û xort in, hemû emrê me di hejdeha de heta 27 wa de. Belê çi bêtir ûn hewl didin ku ûn roniyê bavêjin ser ûn projeyê xwe li ser çi bikin? Bi rastî em em weke keç û xort me dixwest îstihdafa me yafîn bin. Yafîn û biçûk. Belê. Me dixwest li nû ew fiya ekter îstihdaf e. Belê, a ku ke pêşerojê yan musteqbel jî ser we ava dibe. Belê, projeya we a ku anakî we li dar xistiye Meşrû et-Teterruf. Li ser teterruf ûn diaxivin. Ti bi awayekî giştî ji me re ser teterruf biaxivi bê teterruf çi ye? Belê rast e. Li bajarê Qamişlo ev şolê demek du usbû me belşî bi karê xwe di bajarê Qamişlo. Me îstihdafa meahida kira welşî. Belê. Li mantiqa şerqî em çûna zêdeyî du meha de û me muhaderek da ser teterrufê. Belê. Em miştexilîn em çûna cem xorta ji bo wefiya ektir îstihdafa. Em eflam qesîra qedima ser teterrufê. Teterruf belkî xortê me nas kena teterruf ino teterruf dînî tenê heye. Na ev xelet e. Gelek eşkalê teterruf hene. Teterruf fikrî heye, teterruf mezherî heye, teterruf silûkî heye, teterruf dînî heye. Gelek enwaê teterruf hene. Ev teterruf jî ekîd newlotî. Ekîd esbabin dû wê hene bê ev bê çima teterruf derdikevê. Esbabê teterrufê jî ekîd fiqr e, cehl e. Belê Ebas berî em têkevin esbaba dest dixwazim te rengin jê te gotin ku fikrî ne, mezherî ne, silûkî ne ev hene. Mesela teterruf fikrî çawa em bêjin ku ev mirov teterruf fikrî li cem wîna heye? Belê. Teterruf fikrî ez dibêjim bi raya min de teterruf fikrî exter enwaê teterrufê ne. Leno kurkê biçûk ewela got biçûk e tu wî bielmê ser tiştekî xeta Pê xeta xeta wê elmê ser wî tiştî wê rabê ser wî tiştî ser wî tiştê xeta wê rabê. Teterruf fikrî yanî got fikrekê Şaş tu bigihînî şaş bigihînî wî kurî wê ser wê fikrê rabê ser wê fikra xeta wê dora wê dora xwe hemikî bi wê xeta yê çikê. Belê. Û teterruf mezherî? Teterruf mezherî jî teterruf mezherî ser meselen cilê pîrekê. Teterruf mezherî ne nû gelkî tazî bê jî ne nû gelkî yanî niqabê jî deynî. Yanî wes hed wes xêr Yanî wek dema ku gelekî girtî bi ya gelekî vekirî bi ev tişkî gelekî şaş e. Tê dibin navê teterruf de. Û Belê. Û teterruf silûkî? Teterruf silûkî. Belê silûkî. Silûkî yanî ew jî dikare bê silûkiyatê xeta yanî. Belê teterruf bi awayekî giştî û ev rengê hanê ku gelek reng jê hene, gelek eşkalê wêna hene ku dikevin bin gi û tiştek gelekî zêde hetê xwe sînorê wêna hare. Gelek enwaê teterruf hene, teterruf irqî, teterruf taifî, teterruf dînî gelek enwaê hene yanî. Belê gelek sedem jî hene Ebas, sedem in sereke ku bên bîra te di hundirê vê werşê û ku hewl da ku hûn pêşkêşî va xorta bikin. Sedemê wê ew e jî esbabê îqtisadî ne, esbabê îctîmaî ne, ew e cihil, feqir, tehmîş, menatiqên me muhemmeşe ne, yanî ne ti munezemat, ne ti kar lûr heye eno va xorta pêşxê, va xorta nesîhe bikê eno ev tişt xelet e. Elbeqe ev esbabê reîsî ne ji teterrufê re. Belê wek we xwe dît ku ûn tora pêl yan şebeka pêl ûn ê karibin van sedema van esbabê hanê bi dawî bikin di riya van werşa de, di riya va tevlêbûna we yan jî derbasbûna we di hundirê va meahidê ku şagirt tê de dersa dibin? Belê me me xwest û em bikevine nav xorta de. Em bikevine deverê muhemmeş de, deverê ku nikaribin ew nêzîk me me xwest em xwe nêzîkî wa kin, em vî karê xwe bigihînin wa, vê fikra teterrufê bigihînin wa eno ev tişt xelet e. Teban ev hemû tişt eno bi an terîq erd eflam, me eflamê qesîr erd kirin ser teterrufê. Belê ûn derbasî cem xorta bûn, ne wek rêxistinê ku civaka sivîlanekê cem me kar dikin ku ê werşakê li dar bixwin û bêjin ûn werin cem me yan kesên ku nas bikin wana bihêlin tevlî bibin. Ûn bi awayekî giştî derbasî meahida bûn bê ku wek bê ûn zanibin filan meahed wek bê filan kes tê de ne yanî wek bê ne hijmarek kêm bû ji van şagirtan. Na bi rastî me got em em li deverkê çêkin em dihsin yanî xortin hene fedî dikin. Xortin hene kêfa ji va tişta nayê. Bi rastî. Me xwest em bikevine nav meheda da min nizanim belkî de ma mesela tesîq me mehedê re kir filan rojê filan saetê em çûn me film erd kir bi rastî jî gelek xort hazir bûn gelek xort yanî kêfxweş bûn dixwestin dîsa em herin cem wa em behsa mewadi'an ji wa bikin. Ev fikra teterrufê me gihande wa bi uslûbekî xweş û laiq û înşallah fêde kir. Belê we dît ku îqbalê li ser heye xortê me yê deverê û keçê me yê deverê ê ku cê ku we ev eflam lê erd kirin yan jî werşê we werşe li dar xistin ku îqbal hebû erînî yan îcabî ji wa hebû? Belê wela min tiştê ku me dîtî xorta gelekî muşareket kir me re, gelekî tefaul dikir. Ez bi qey îqbal not sedî bû. Gelekî baş e. Belê birêz Ebas ez bi dawî diz dixwazim ji te bipirsim ku wek bê tiştên neyînî dema ku ev teteruf ku gelekî belav bibe deverekê de wek bi kim ser devera xwe bajarê Qamişlo kim biaxivin ku gelekî belav bibe çi asarê wênî musteqbelî hene ku gihebe û mero çareseriyê yan hilûla jêr daneyne. Ku hilûl jêr neyne danîn teteruf ew şî wê mujtema niha bê. Bi talî ku mujtema niha bû herb alemiyê çêbe yanî. Belê. Yanî teteruf ku bela bû ew mişkeke gelekî mezin e yanî. Belê em pêvî ne ku tu car li cem me belav nebe û çareserî her dem bê danîn. Çareseriya serekiyan hilûlên reîsî nerîna te dê çi bin? Walla hilûlê reîsî em weke şebeka pêl me got ka em vî karê biçûk bikin belkî înşallah di rojê dawî pêşî de em em neşatata gelkî mezintir bikin ji vê çikê ser mewduaya teterrufê û înşallah em karibin fêdekê bigihêne Serkeftin ji we re û gelekî spas ji bo vê xortê nûhatî ku wek xwe xiste hundirê grûpekî de ta ku hûn mijarên taybet girêdayî civakê girêdayî xorta bi taybet wek ku dibêje Îstihdafa we yî sereke yan jî armanca we yî sereke ew in xort in ta ku hûn bengehekî baş hûn ji war ava bikin ji pêşerojê re. Gelekî spas ji te re Ebas Ehmed endam e ji rê ji Tora Pêl. Spasiya we jî dikim û spasiya Radyoya Hêviyê Hêvî dikim. Gelekî spas. Spas ji te re. Rêwiyên azadiyê dimeşin ew ciwan û xortên keleş Karwanên azadiyê dimeşin keçên delal gulên rûgeş Wetehiyan diherikin mîna bahoz û baranê Her aliyên Kurdistanê Wetehiyan diherikin mîna bahoz û baranê Her aliyên Kurdistanê Azadî, aşitî, biratî, yekîtî Azadî, aşitî, biratî, wekhevî. Tariyê de bûn ronayî, evînên dil de veşartî, hesret dibarin ji wan çavan, kefen qetandin bûn hêvî, ew hesreta azadiyê, biratiyê, yekêtiyê, aşitiyê wekheviyê, ew hesreta azadiyê, biratiyê, yekêtiyê, aşitiyê wekheviyê, azadî, aşitî, biratî, yekêtî. Azadî, aşitî, biratî, wekhevî. Rakirin xewn û xeyalan, şînkirin hêviyên dilan. Dîrok ji nû ve zindî bû, ew bûn xelata niştiman. Fedayên agir û rojê, şagirtin mazlûmê gîdan, bûne dengê azadiyê. Fedayên agir û rojê, şagirtin mazlûmê gîdan, bûne dengê biratiyê. Azadî, aşitî, biratî, yekîtî. Azadî, aşitî, biratî, wekhevî. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 em bi awayekî zindî bi we re ne bi koşeyê xwenî rengereng û bi mijara xwe yî taybet kesê ku bixwaze tevlî mijara me bibe dikare di riya hejmara me yî telîfonê di 429 566 li ser mijarê biaxive her wiha nerîna xwe derbarê wê bide. Belê guhdarê me her wiha koşeyê me jî bi wer berdewam in bi awayekî zindî ta saet 11 belê îro pêşbir pêşbirka me heye. Wextê gotiba mijara me yê dirêzê de koşeya me yê dirêzê de koşeya pêşbirkê yan jî musabeqê wek her şemiyê pendek me heye em wateya wê dixwazin ji guhdarê Hêvî FM. Belê îro pendek gelekî hesan û gelekî xweş e. Sehil ji bo kes nebêje wela zehmet im wateya wê na nas nekiriye. Penda me dibêje şemê bira zewicand. Gelo kengî ev pend tê gotin? Helbet ev penda hanê jî çîrokek duwê na heyê hêvî. Em çîrokê naxwazin çîrok hebkî dûvdirêj e. Lê kengî ev pend tê gotin? Dubare penda me û pirsa pêşbirka me dibêje gelo wateya vê pendê çi ye? Penda me dibêje şemê bira zewicand. Belê kesê ku bixwaze tevlî pêşbirka me bibe yan jî tevlî mijara spêdeya Hêvî FM bibe ya girêdayî warê teterûf ne bi tenê teterûfa di warê oleyî yan jî dînî de helbet gelek reng hene wek ku birêz Ebbas ji me re pêşkêş kir anakê ku Di hundirê tora pêl de, şebeka pêl de hewl didin ku bi awayekî berfireh li ser biaxivin û armanca wa ew e nifşê xortan ta ku wana hişyar bike li ser van xalê hanê. Belê ser 429 566 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin û aniha têkiliya min yekemîn û bîjin siba te bi xêr. Siba we bixêr. Sibaha te jî bi xêr. Çawa ne? Baş in spas. Çawî dibistan? Baş im. Rewşa we çawa ye? Rewşa me me bêriya te kiriye. Û me jî bêriya we kiriye. Wê gelekî spas ji te re. Îro Îd Mîlada min e. Wê ser xêrê bi Rebbî sedsalî bi. Sax bi çarê Adarê çêbû. Çarê Adarê? E, di duê nîvê êvarê. Ew. Tu te nedî lê tu di wextê dibê. E. Tu lo kêfa te ji êvarî wir tê. E. Bira. Belê rojbûna te pîroz bi dibistana delal. Sax bi strana a şê de dixwazim a dilo şêrîn. Belê. Diyarî wes kir. Oy gelekî spas ji te re. Û mamoste Hesan. Spas. Û xas nas qey pîreka xwe nexwestî wî. Kî? Yeka xwe nexwestî Hesan. Nahîna. Û diyarî çi kesê dengê me dikin û spas. Gelekî spas dibistana delal em jî diyarî te dikin û diyarî malbata te dikin û dibistan gelekî mistecil bû qey qelwê gat û hatibû heribû xwe rojbûna te pîroz bi dibistan sedsalî be. Belê guhdarê Hêvî FM hûn jî dikarin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566 têkiliyê bi me re bikin derbarî mijara me biaxivin yan jî tevlî pêşbirka me bibin. Belê hêvî wek Birêz Ebas Ehmed ji me re daxuyanî kirin di hundirê mijarê di ser mesela teteruf ku gelek rengê teteruf hene ku li ser warê fikrî heye, warê civakî heye, warê aborî heye, warê siyasî heye gelek reng hene û çareserî ji war divê bê danîn ji ber ku dema ku zêde bibe û xera bibe Tedayê digihîjine civakê bi tevahî, mujtemekî bi tevahî. Belê guhdarê Hêvî FM û dikarin di rêya hejmara me 429 566 têkiliyê bi me re bikin derbarî mijarê biaxivin. Her wiha koşa me yê pêşbirkê wek her hefteyê kesik heye ku bi ser dikeve. Vê carê kesê ku bi ser ketiye ew e Firyal ya ji taxa Wusta. Du Firyalê me heye, yek ji taxa Xerbî yek ji taxa Wusta ye. Firyala taxa Wusta bi ser ketiye, em jê re dibêjin pîroz bi û serxêrê bi Firyal. Belê guhdarê me hûn jî dikarin beşdarî me bibin ser hejmara me 429 566. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM ji ser pêla 100.5 û anha tê klîk bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Ew bi xêr bê û bi gul û rîhan bê û bi kêf û xweşî bê. Wey spas mamoste Salah. Hûn çawa ne xweşika kaçe û hêvî. Gelekî spas ji te re. Spas ji we re jî. Programê we ser teterufê ye. Belê. Teteruf û pirsa we jî ser şemê bira zewcan. Belê. Na wala şemê bira zewcan. Ne. Belê. Dît teteruf yanî bi rengekî ew karekî însan ew el-amel ellezî yeqûm bî el-însan weke dibêjê ne di mesarê xwe yê tebîî de. Yanî bi rengekî tê merisandin weke dibêjê ê dora wî jê ezim, teterruf. Haya enwaê wê hene. Tedî teterruf siyasî heye, teterruf dînî heye, teterruf mezherî heye, teterruf silûkî heye, teterruf di hemû weke dibêjê rengê jiyanê de hene. Ew teterruf ji çi divegerihê? Divegerihê ji malbata wî însanî, belkî tebîeta wî însanî bi wî rengê haya. Yanî weke dibêjê mal dibistan e. Yanî ew teterefa gotî mumarese kirin xasan teterefa dînî niha doxtê ev krîza Sûrî gotê re derbas dibe tê bînê teterefa dînî bi rengekî hovatî tê marsandin xasan weke dibêjê ev cemaetê DAIŞ evê got marisênin li vê cîhanê timamî ew tedît yanî îslamê bi rengekî dixine rengekî şaş de û tê gotin ev teteref dînî jê re. Teteref mezherî heye, te dît însanek çi jin bê çi qîz bê yanî we meselen çekekî li xwe kê bi rengekî ne ewayî meselen muteeqlim bi civakê re ew ew civaka ku mirov tê de jiyanê dikê. Her te dît civakekî weke dibêjê edatê wê hene û teqalîdê wê hene divê mirov ji we edat û teqalîda dernekeve heta ew edat û teqalîd Yanî belkî di nerîna hineka de xelet jî bin, bes divê mirov teqeyîdê bi wa bike bi îtîbar yanî ev civaka me wilo ye divê mirov teqeyîdê bi edet û teqalîdê bike xasan di teref mezherî tê bînê we hinek şekna li xwe kin yanî çi xort bê û çi jin bê yanî her dikare zeyt ji bo ku mirov munsif bê tê de yanî dibê cihê mulahezê dibê cihê heta tedayiyê li wa jî dikin yanî wextê ku dimeşin tê de di kolana de. Di cihê giştî de weke dibê li hedeqa de, di hefelata de, daweta de gelekî telîqatî yanî. Ew teteref meselen siyasî heye yanî tê bînî însanekî yanî we bi bi rayekî we bi awekî te dît we bêjê ne ev fikra min daîmen divê ala tûl ev tiştê hanê weke min bê yanî heta ê dora wî zanibin ku xelet e jî yanî heta jê re jî bêjin we bêjin ev tiştê hanê ne weke min e weke wilo dimeşe yanî ev bêne teteref siyasî. Yanî teteref gelkî rengoreng û neeşkarên hemû civakê de tê Mamoste Selah timî dema ku qala teteruf dibe, teteruf dînî bi tenê tê hişê me. Em nizanin, me nizanîbû ku ev hemû reng jî dibin. Dînî ne dînî, teteruf weke min ji te re gotî teteruf siyasî heye, teteruf iqtisadî heye, teteruf îctîmaî heye, teteruf yanî heta teteruf di gotinê de. Yanî heta teteref di di meselen tu dibî vê însanî ha xwe beloq tê xwe tê dimeşê. Heta teteref di ajotina seyara de jî heye. Yanî heta teteref tê meselen însanek seyarekê te ajoyê di ber yanî kolanekê de çê di ber derî te meselen weke niha em bêjin ber biharî ve çên însanin devê deriyê xwe rûniştî tê bînê xwediyê seyarekê we bi siraetekê ajoyê yanî dihêlê ku ew ê ku li wê dê timam ya tirs bikevê dilê wa de zarok li dor de bin tê bînê bitirsin ev jî teterefa ev ne. Yanî teteref ne yanî me fêm kirî no teteref dînî. Daîmen teteref di hemû yanî karê jiyanê de wextê ku yanî weke dibêjê sînora derbas dike jê re dibêjê teteref yanî. Ew karê ku mirov qenc jê ew nake fêm nake dixine rengekî teterefê de karekî xelet de ew jê re tê gotin teteref. Belê û çareserî jê re çawa ye Çareserî ew e jê te dît weke me gotî mal dibistana çareserî ku mirov te dît Yanî daîmen weke divê teqebul ra'yî l-axir bike, çareserî ku mirov herê ji meselen muessesatê mujtemeh l-medenî, çareserî ku mirov te dît bixwênê, çareserî ku mirov riyada bike, çareserî muxaleta geyra xwe bike, heta bi seferê bê. Yanî ev teterruf daîmen divê mirov guhdariyê heta welew tu li geyra xwe bikê û teqebul ra'yî l-axir cem te hebê heta ku tu ji wê teterrufê û ji wê xeletiyê tu xilas bibê yanî. Em hêvî ne ku bi dawî bibe hemû rengê teterrufê. Erê hemû rengê teterrufê ne ya dînî tenê ye. Belê. Yanî yene teterruf in têne îstemalkirin di vê jiyana me de û dixasin di vê civaka me de yanî dilê te jê dixelihê yanî. Em mirov divê xilas bê divê mirov daîmen serîh bê yanî mirov daîmen îstîfadê ji xelatiyê meselen xwe bike mirov neqlekê kete xelatiyê yanî mirov neşine wê ew wê xelatiyê neqleke dî di warekî dî de mirov nekeve xelatiya hene yanî. Mirov daîmen ê pêşiya xwe bibînê Weke xwe ew belkî jekî fehmantir bê mirov îstîfadê ji tecarîbê wî bike yanî. Ev yanî te dît çareseriya wê ew e û muxaleta û mirov daîmen xwe dûrî civakê neke bi elaqata bê, bi hemî rengê elaqata û bi xwendinê bê û bi dibistana bê û bi zaningeha bê mirov ji vê teterefehanê xilas bê yanî. Em jî bi hêvî ne ku bi dawî bibe û civakek baş li ser bingehên gelekî qenc em rabin. Belê û ji bo pêşbirkê mamoste Salah. Şemê bira zewican ew te dît meseleke gelekî kurdî kevn e yanî wextê ku mirov karekî dike karekî ne kêm e ew karekî weke dibêjê ne gelekî dirist e tê dibê ha ho maşallah Şemê bira zewican yanî eno ev karê ku te kirî kêm e ya naqis e meselen ew ne dirist e ew te ew kar nekiriya dibêjê Şemê bira zewican yanî di rengekî Selbî de ye. Yanî çi meselen heta meselen di xwendinê de bê meselen. Belê. Meselen şagirtek ji îmtîhanê tê dibê te çawa daniye meselen dibê wela mûlo hel kiriye mûlo hel kiriye tê bînê ku ew tiştê hat temam xelat daniye dibê maşallah wela şemê bira zewca. Yanî te hemû tiştê xwe xelat daniye yanî. Belê. Aha di vî rengî de tê staman Belê gelekî spas ji te re ji bo beşdarbûna te û va gotinê te yî xweş û nerîna te. Sax bê Rebî û em jî bi hêvî ne ku hûn bêne di kêf û xweşiyê de û dayî min programê halo hûn deyne ser Izgeha xwe û ku daîmen guhdar jê fêde bikin û em jî jê fêde bikin yanî. Gelekî spas. Û çi rayê ku tên jî yanî daîmen çi arayê ku meselen mudaxele tê de çêdibin mirov fêdê ji hevdû dike yanî. Belê helbet. Ne bi dirûre daîmen mirov weke însanekî Heman nerîn be. Yanî însanê ku xwe bibînê kamil di hemû tişta de bi dirayam de ew însan faşil e di heyatê de. Yanî çi karê hebê, çi ilmê hebê, çi mudaxelatê hebin Divê daîmen mirov xwe bibîne kêm û îstîfadê ji ê dora xwe bike û guhdarê bike. Belkî niha yekî dî meselen bore pêwendiyê bike yanî ez guhdariyayê bikim ez îstîfadê jê bikim di warekî dî de yanî di warê xwe yê emelî de. Ez dibêjim wela ev nerîna vî rast e û divê ez jî weke wî bikim û ez jî belkî ez jê gavnê jê baştir bibim. Sûdê jî jê bigirin. Belê helbet her mirov bi tevayî her yek û nerînek wî taybet heye û nerînek jî cihê rêzgirtinê ye û helbet belê. Eltewada wel îtîdal di civakê de di eleqata de ya ehem şî ew ew ne. Belê helbet. Gelekî spas ji te re mamoste Selah ji bo beşdarbûna te. Û mêne di kêf û xwejiyê de û cejna hemû jinê cîhanê pîroz bê û bi taybetî ya kaçê ew hêvî û temam karmendê wê. Gelekî spas ji te re mamoste Selah ji bo beşdarbûna te ter şad û bextewar be. Şad û bextewar ji we re jî bê. Spas ji te re gelekî spas ji bo vê nerîna xweş bi rastî hêvî Tim gotiba Sîwan silavê me gelekî ji hevkaran Sîwan re heye. Belê silavê me jê re. Belê hêvî wek mamoste Selah da xuyanîkirin gelek rengê teteruf hene. Ne bi tenê ew teteruf dînî dema ku destpêkê tê hişê me re ew jî rengek ji wan renga ye. Di warê ramana de, di warê fikir de, di warê danûstandinê de, di warê Gotina di hemû war hene ku teterif dema ku zêde sînorê xwe here, zêdeyê hedê xwe here yan jî gi gelekî girtî be ev jî navê wê na teterif e ku di sînorê bi jor û jêr tê derbas bike helbet dibe tişkî ne normal ji ber wilo navê wê na kirine teterif. Di warê gotina de bi dema ku gi te dora xwe tu bêşîne bi gotina yan jî tu tedayê li wa bike helbet ev navê wê na teterif e. Di warê cila de, di warê danûstandinê de, her wiha wek mamoste Selah jî got ku di warê ajotina seyarê de dema ku git zêde bajo bi xurtbûnekê zêde dibihê li kesê derdora te metirsiyê ditêxe dilê wa de helbet ev jî teterif di hundirê ajotina seyarê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin beşdarî me bibin ser hejmara me 429 566. She gon' take me to a place. Come on. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 sibeheke nû sibeheke geş li gel mijareke nû spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi koşeyê xwenî rengereng û bi mijara xwe taybet ya girêdayî warê teterruf. Belê guhdarê Hêvî FM hûn dikarin di rêya hejmara telîfonê di 429 566 têkiliyê bi me re bikin derbarî mijara me biaxivin ya ku girêdayî warê teterruf û rengê wêna. Belê hêvî wek silavê me ji mamosta Salah Hirçî hene ku li ser axivî gelekî şîrove kir ji me re gelek rengê wê jî anîn ser ziman. Her wiha em spasiya Ebas Ehmed dikin yê ji tora pêl, şebeka pêl yê ku hewl da ku îro beşdarî me bi bêtir ser wê projeyê biaxivin ku projeyeke wek bi armancê wan a xort û keçê deverê ne kesên ku bi temenên nû hatîne wek ji me re da xuyanîkirin ku wana hewl da ku derbasî cihna bibin ku xort lê peyda dibin ne li cihekî dar bixin û ji xortan bêjin wer ew çûn tevlî va xortan bûne ta ku van ramanan ji we re pêşkêş bikin û bi we re şîrove bikin bêtir li ser biaxivin. Belê ser 429 566 hûn dikarin têkiliyê mar bikin. Lê min xwest ez bêtir roniyê bavêjim ser rengê teterruf. Wek mamoste Salah jî da xuyanî kirin her wiha Abbas Ehmed jî da xuyanî kirin. Rengek ji rengê wan teterrufa ku teterrufa fikrî ye. Dema ku di hundirê wa ramana de teterruf hebe ku gelekî girtî bin ev raman yan jî gelekî vekirî bin bi rastî yê tedayê li xwediyê xwe bike û li kesê derdora xwe bike. Di vir de şaştî heye. Divê timî ramanên me bi awayekî giştî di navbera erê û na de be. Ne bi tenê her dem erê be û ne bi tenê her dem na be. Ramanek sazkar be, ramanek alîkariyê bi kesayeta mir bike. Ev ramanê baş e. Ne ramanin ku bihêle tedayê bigihîjine derûniya min yan jî nefsiya min yan jî dan û stendina min bi kesê derdora min re. Belê guhdarê me anakê têkilîk nav Martinê ye. Ez ê berdewam bikim ser rengê teterruf. Rengek dijî ji rengê teterruf heye. Ew teterruf di warê çeka de, di warê cila de teterruf silûkî yan mezherî jê re dibêjin. Mezherî Bi awayekî giştî li ser te dema ku bêkesê derdora te çi li ser te dibînin. Di vir de dema ku wek Ebas ji dexuyanê kirin ku cilên gelekî kêm bin. Bi rastî wek dibêjin jê dibêjin ku qimaş pêr peyda nebû ve mecbûr bû çekekî kin da stendin. Belê ana têkilî ku bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Elo siba te bi xêr. Elo siba te bi xêr. Elo. Elo siba te bi xêr. Merhaba ji we re. Oy ehlo sehla. Çawa ne? Baş im spas çawa yî? Sabê telefona me xerab e qisûr efû kin zanî. Qisûr tune bavê Xwedê vê telefonê behecandin. Ne selametî bi selametî bi. Sabê Allah yselmek. Bi telefonê ne biçikî dibe. Erê wellahî Xwedê ji do ve wilo ya ez çikî xerîb e ya modêlke nû ve vê cê dixistê. Ne deng tê û dire. Erê wellahî. Belê. Rewşa te çawa ye bavê Walla elhemdulillah Bê sabî. telîfonê. Çawa ne? Baş in gelekî spas ji te re. Îro kî bi ser ket vêga? Firyal a Baş taxa e, Usta. ser xêrê bê ya. Sağ Firyal kî ya Firyal? Firyal a Usta. Ê al xêr al xêr Oy jê re. spas ji te re. Sabî. Belê. Hema selefen ser xêrê bê jê re. Oy tu sax bû Rabbî. Dilkî xweş. Sabî. Belê. Ah. Ji bo pêşbirkê. Ah. Îro penda me dibêje Şemê bira zewicand. Wateya vê pendê çi ye? Ê weke niha ez mesela ya tewsîkê bidime ta ya ez te mewidekî bidime hev. Ya berê me li deverkê bê. Ez ê êm guway hê ya te dixew de ya şixulkî tê de ez ê bê ha ha maşallah û ez bilezim ez bîkûna ser vê ser vî wedî me ez miterim guwa me em herin. Ne. Ez miterim guwa em her du herin. Ez ê bêje guwa tu xwe bi şixulkî ve dît kê te xweş bî ke ha ha min got ez ê bê wala şemê bira zewicand. Na wala şemê bira peritand. Peritand jî. Belê gelekî spas. Saxbî. Spas. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş Bavê Fehed. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Bilî ku telîfona te jî xerab bûye û cira wî na nexweş bûyî lê tu hewl da ku got bigihêje me ta ku bersiva pêşbirka me bide. Belê guhdarê me hûn jî dikarin di riya hejmara me 429 566 têkiliyê bi me re bikin derbarê mijarê biaxivin yan jî tevlî pêşbirka me ya spêdeya Hêvî FM bibin. Belê anha peywendîk me re ye. Sibaha te bi xêr. Bawer jî bi xêr. A te jî bi xêr be ser çava. Hûn çawa ne? Baş in sax be çawa ye? Walla sax be Rabbî. Belê kerem bik. Belê mewdûê we ser çi ye îro? Mewduayê me Friyal li ser teterruf e. Eywa. Teterruf gelek rengê wê na hene ne tenê bi teterrufa dwarê oley olî de yan jî dwarê dînî de ye. Fikrî heye dwarê ramana de heye, dwarê danûstandinê de heye, dwarê çeka de heye. Hemû rengê wê na yê teterruf dema ku tişkî zêdeyî wê nadire. Gelo nerîna te derbarî van renga çi ye û çawa mero kare çareseriyê jê re bibîne? Xwedê yanî teterruf wek bê teb'e carna jê. Ana hinek hene biranê di malê de ne. Dixwaze emrê xwe li xwe hê xwe bikin û li can xwe bikin û wilo ev jî dibe teterruf. Belê helbet. Erê wela îcar înşallah hema Xwedê Teala helkê zêr bibîne. Înşallah. Belê çareserî di hundirê malê tu nikare mero jêr deyne. Î bi Xwedê yanî zanê hek bav dê sax bin kare heddikî jêr deyne. Erê wela. Belê em bi hêvî ne ku herdem hilûl jêr bê danîn, çareserî jêr bê danîn ta ku ev reng bi dawî bibe û civakek gelekî pêşketî li cem me çêbibe. Erê wela amîn ya Reb. Belê înşallah. Belê ji bo pêşbirkê. Ka çi ye? Şemê, biraza û can. Wateya vê pendê çi ye? Eywa yanî wek ana meselen yek karkî dike ew karê wî ya bîkûn faşil derdikeve ya kêm derdikeve wilo îca vê meselê jêr bêjin bê ha Şemê, biraza û can me tu şişte fêde nekir. Belê gelekî spas. Spas ji bo têkiliya te bi me re Firyala Delal tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar be. Belê guhdarê me ger hûn jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin derbarî mijara me biaxivin yan jî tevlî pêşbirka spêdeya Hêvî FM bibin hûn dikarin di riya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Belê dubare anha dîsa li ser hejmara me yê têlefonê 429 566 peywendîk me re ye siba te bi xêr? Siba baş bi xêr. A te jî bi xêr serçava. Hûn çawa ne? Baş in çawa yî? Baş çi hal we ye? Baş in spas çawa yî Yehya? Baş im. Ji bo sualê. Belê kerem bik. Te nas kir bersiv? Ey tişteke derkeve eksî wê. Çawa? Eke. Êkî çi bike? Eke tişkî dike eksî wê derdikeve. Tişkî dike û eksî wê derdikeve. Te jêr bê çi? Tê bê ha hew şemê bira zewican. Tê wilo jêr bêje. Demê sibe nas bikin bê bersiva te rast ya na. Gelekî spas Yehya ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re yek tişkî bike û eksî wê tê. Encamê wê na eksî wê na tê. Dijî wê tê. Gelekî spas Yehya ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Tê bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM spêdaya me jî bi wer berdewam e bi awayekî zindî ta saet 11. Bi koşeyê xwenî rengereng û bi mijara xwe yî taybet ya girêdayî warê teterruf, berî ku em harin cem Hesan stranekî guhdar bikin, min dixwest ez roniyê bavêjim jî li ser teterruf rengek dij teterruf ew jêr dibêjin el teterruf el îctîmaî ew jî tê di bin siya ku di danûstandina di hundirê civakê de dema ku gelekî girtî be Tê danûstandinê bi kesî neke û jêr dibêjin kesekî întiwaî ye bi zimanê erebî jêr dibêjin ku timî girtî yê li ser xwe danûstandinê bi kesî nake teqebula nerînê kesî di nake erîniyê nadê tu kesî di vir de jêr dibêjin eteterruf el-îctîmaî yan jî hin jê hene gelekî danûstandina we bi xelkê re hene bê hejmarekî gelekî mezin ji xelkê re nas dikin kesê ku nas dike û nas nake di re bi war diaxive di vir jî di tişkî gelekî zêde ye. Erîniyê wê na hene lê gelek xalê neyînî jî tê de hene divê mirohayê miro jê hebe. Belê kaçiya anha peywendîk me re ye siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. A te jî bi xêr ser çava. Hûn çawa ne çê we çi ye? Baş in sabe. Wey tu sax bi. Çayê bavê Tehsîn. Elhemdulillah bi saxiya we divê hema hûn baş bin Wey baş. spas ji te re. Sax bî. Ser pirsa we. Belê kerem bik. Xwedê weke mamosta Salah gotî silavê me gelekî jêr hene û ji Silav û Xwedayê re rêz ji te hemû re û are jê re. maşallah ji Xwedê re yanî gelekî Şilove dike pirsê we. Belê. Em guhdar dikin. Yanî weke wî gotiye bi debt. Belê. Erê. Li ser mijarê. Erê li ser Ku gelek mijarê. rengê tetaruf hene. A weke wî sesa kirî eyn wilo e. Wek mamosta Selah. A wek mamosta Selah. Wek wî ne. Belê ji we pêşbirkê. Tiştekî nahêlê hemû tiştî dibêje Ne. maşallah. Belê ku tiştin xalên nû jî li cem te hebe dikare ji me re pêşkêş bike. Bes pirseke min jî heye Şemê heke welê de kî bû? Şemê? A. Kî bû? Ez nas dikim Şemê. Tu nas dike? Wallah baş bû îca. Bizim ku pirs kir bêjin ma Şemê kî bû? Şemê kî bû? A te pirsa te îca Şemê kî? Belê kerem bik bavê Tehsîn. Şemê ew jî yek hozan bû li zirnê da li daweta da carê. Aha. Erê wallah. Şemê keç bû yan? Na na zilam bû zilam bû. Zilam bû. Çû derkete daweta. Wala gelek dibêjin. Kurdî bû. Aha gelek dibêjin ku keç bû ne xort bû. Wala em navî Şemê bû ev selfe hanê min dîtiye mezinan gotî got Şemê li zirnê de derkete daweta. Û pend. Şemek hebû min xwe dîtibû derkete daweta. Aha belkî şemek dibû nev şema me yî. Bêjî heke şemekî. Belê. Zilamê me yê mezin jî heye digot ev bû Şemê ev mesele wî derxist. Belê û Şemê bira zewican çawa yî? Feqîr bû birayê telebek lê kir nikarî û pêk nanî vî cûre zêdeyî xewetayî bû got wele maşela Şemê bira zewican. Aha. Ew bû carê zilamê mezin ji me re digot. Ev wilo wateyek xweş û nih bû. Ez gelek spasiya we dikim. Gelekî spas ji te re bavê Tehsîn. Wey spas ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re tu bibînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM mijara me jî bi wer berdewam e bi awayekî zindî ta saet 11 bi li ser jimara me yê telîfonê 429 566 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin derbarî mijarê biaxivin ya girêdayî warê teterruf. Her wiha hûn tevlî pêşbirka me bibin, pirsa pêşbirka me ya îro dibêje, Gelo wateya vê pendê çi ye? Û penda me ew e, Şemê bira zewicand. Em xaka ciwana bo min jiyana Ruh û canim ba fîday Kurdistana Çavî hemwana hîway dilmana Ten şîrîna boçî ciwanî jiyana Em xaka ciwana bo min jiyana Ruh û canim ba fîday Kurdistana Çavî hemwana hîway dilmana Ten şîrîna boçî ciwanî jiyana Laney evînim serçavey jînim Kurdistan her toy çarey birîne Laney evînim serçavey jînim Kurdistan her toy çarey birîne Tu şadî û azadî û mayey serfirazîm Bo to be ruhim her amade û razî. Ey Kurdistanım hana semganım Min tom navê aware û perêşanim Nûrî çawanim daykim bawanim Rojê dûr li tu helnakim netwanim Ey Kurdistanım hana semganım Min tom navê aware û perêşanim Nûrî çawanim daykim bawanim Rojê dûr li tu helnakim netwanim Tu gurûtî. Hêvî FM hêviya her kesî ye. Ji ser pêla 100.5 em ê daxwaza we pêk bînin. Bernameya ji her nimreyekê re stranek ji ser pêlên Hêvî FM. Her roj ji bilî sêşemê û înê di demjimêr çar ta demjimêr şeşê êvarî. Hejmara me ya telîfonê. 429. 566. Bi Hêvî FM re hûn bê hêvî namînin. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 sibeheke nû li gel spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM Bi koşeyê xwe nê renge reng û bi mijara xwe yî taybet ya girêdayî warê teterruf. Belê me destpêkê hewl da ku em mêvanekî bînin ta ku bêtir li ser warê teterruf ji me re biaxive. Ew bû birêz Ebas Ehmed silavê me gelekî jêr hene û ji endamê Tora Pêl, Şebeka Pêl ya ku hewl dide armanca wana ku bigihêjin xortê deverê ta ku bêtir wana hişyar bikin li ser xalina ku tê bikaranîn di civaka me de Û gelek ev xal bandoreke neyînî dilîzin dema ku bi awayekî şaş bê bikaranîn. Yek ji wan teterruf e. Teterruf di warê ramana de, di warê cila de, di warê danûstandinê de, di warê kesayetê de, di warê civakî de, di warê olî de gelek reng û rengerengê wênan hene ê ku bi teterruf dema ku ti Tişkî pêşkêş bikî kesê devera xwe yan jî ser derûniya te bi awayekî şaş helbet bandoreke neyînî ê bilîze. Gelek sedem hene sîwan dîsa kir me got Belê silavê me jê re. Belê hêvî sedem hene ê ku dihêlin ku ev teterruf zêde bibe. Yek ji wana wek ku daxuyanî kirin birêz Ebas ku di warê aborî di warê iqtîsadî de dema ku di warê iqtîsadî de paşketin hebe Zêde wek bê pere tune bin yan jî timî kêmasî di warê aborî de hebe. Helbet kesê ku kêmasiyê dibîne ê hewl bide ku di warekî de bi rengekî ku perena ji xwe re peyda bike. Helbet dema ku hewl bide peyda bike di ku awayên rast li cem wî na tune be, belkî têkeve şaştiya de ku hewl bide ku pere qezaç bike, peyda bike bi awayên şaş be. Di vir de sedemin jî di warê civakî de hene, di warê sitemkarî yan jî dema ku zilm li kes na bibe, ev jî dihêle ku tişt na bike ne rast be yan jî sînora derbas bike yê jor be yan jî jêr be û anha têkilî ki bi me re yê. Sibaha te bi xêr. A te jî bi xêr ser çawa? Baş im spas, çawê cîhan? Baş im gelekî spas, rewşa te çawa yî? Baş im sax be, Ken û çawa yî? telîfona we nezabit cîhan? Ne, kerem bik. Belê kerem bik. Yanî mesela yek ji malê mehtêcî alîkariyê bê ji xwişka xwe ji birakî xwe pêk neyîne wê vê got. Wê vê gotinê wilo bêje. Gi pêk neyîne vê got û gi pêk anî? Nabêje. Nabêje. Belê gelekî spas ji te re Cîhana Delal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê em ê vegerin ser warê sedemê ku dihêle ku teterruf zêde bibe yan jî çê bibe. Wek me got di warê civakî de sedem hene, di aborî sedem hene ku setem hebe, zilm hebe. Di vir jî di dema ku girt kesekî timî bide alî tûyna iqsa bike, di vir de helbet ê hewl bide ku tişt nabike yan jî bûyerna li derdora xwe çêbike yan jî karekî bi pêk bîne ku bihêle ku ronî bê li ser wîna yan jî xelkê deverê lê binerin di vir de jî helbet ê teterruf ku di wî karî de hebe tiştek zêde mubalaxe ê tê de hebe ta ku bihêle ku ronî bê li ser wîna yan jî bihêle ku kes deverê lê binerin. Helbet gelek sedem in dijî hene sedem in di hundirê kesayeta mirov de hene. Hêvî êm di nerîna min dikarim bêjim ku dema ku di hundirê mirov de kêmasî keve tê hewl bide. Ku ji kesê devera xwe re te hewl bide ku tu pêşkêş bike, tu derxîne, tu zêde bike, dibêje ku ev kêmasî li cem min tune ye. Di vir de jî teterûf gelek cara dilîze rolekî gelekî mezin di vir de ku di hundirê mirovan de dema ku kêmasî hebe ku tu hewl bide ku tu wê kêmasiyê dernexîne ta ku xuya nebe ku kêmasî jî li cem te heye helbet karna yan jî efalên gelekî mubalexeyê tê de hebe. Belê dubare pirsa pêşbirga me dibêje, Şemê bira zewicand. Gelo çi wateya vê pendê ye? Hûn dikarin di rêya hejmara me yê telîfonê de. 429. 566 têkiliyê bi me re bikin, bersiva dirust pêşkêşî me bikin. Yalla yalla cîranê ey Medîne bi îmanê Namê sûzar eywanê Yalla cîran bextê te me Yalla yalla cîranê ey Medîne bi îmanê Namê sûzar eywanê Yalla cîran bextê te me. Cîran meşiya ci ser avê, Cirik şîştên dane tavê, Kî gûreye cîran navê, Yalla cîran bextê te me. Cîran meşiya ci ser avê, Jinik şîştên dane tavê, Kî gûreye cîran navê, Yalla cîran bextê te me. Bextê te û yê bavê te me, Pişta derî li hêviya te me, Şivanên ber mala te me, Yalla cîran bextê te me. Bextê te û yê bavê te me, Pişta derî li hêviya te me, Şivanên ber mala te me, Yalla cîran ez bextê te me. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM ji ser pêla 100.5 siba û bixêr be. Belê guhdarê me ana têkilî bi me re bêjin siba te bixêr be. Merheba ji wer. Wey ehla û sehla. Hûn çawa ne? Baş in spas, çawa yî? Sax be Rabbî, cahil ez bi we re ye. Wey ser sera û ser çava cahil ez. Çi halê we ye? Baş im gelekî spas, rewşa te çawa ye? Xwedê elhemdullah. Me nema dengê te kir. Maşallah çiqa ji wer lê dixim me bext gelek ser we heye. Naleqitînê. Ne ne ile ma bileqite. Git bixwaze ê bileqite. Walla em lê dixin naleqitînê. Ne sera ser çava ve ceriva bi te leqit û me dengê te kir jî. Min jî dengê we kir. Wey spas ji te re. Hêvî FM dikim. Wey spas ji te re. Belê kerem bik Cahilis. Ji bo pêşbirkê pendek me heye penda me dibêje Şemê biraza Wûcand. Kengî ev pend tê gotin? Ez dêjim tişkî dikê û nerazir tê û ez dêjim şemê sê çar birayê hebû elesas kar dikir û ji bo yanî wa bizewcînê wilo û ez ê berî wa çûm zewicî çû dev ji wa berda. Yanî bi mehna inu mero tişkî dikê û eksî wê dikê ne li gor ştexaliya xwe dertê. Belê gelekî spas ji bo beşdarbûna te û ji bo bersiva te ya pêşbirkê cahilest mîn di nava xêr û xweşiyê de. Hûn jî sax bin. Spas ji te re. Belê guhdarê Hêvî FM me destpêkê jî me got kesê ku bi ser ketiyê di spêdeya me de di pêşbirkê de ew bû Firyal. Wanekê gihişte stûdyo em jê re dibêjin tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be kêfxweşim bi we gelekî. Gelekî spas ji te re Firyala delal. Spas ji we re hûn delal in. Wey gelekî tu sax bû Rebbî. Belê. Naw ji min gelekî yanî Ev qehram hemû çi hûn zanin çiqas. Belê Firyar gelekî zehmetî pêr çêbû heta ku gihişte stûdya Hêvî FM pirsgirêkek di birê de pêr çêbû em bi hêvîn û ku tu bi xêr û selamet giya cem me. Gelekî spas. Yani çi mir çêbe min xweş e bes dîtina we min we dît ev gelekî ez kêfxweş bûm. Wey tu sax be Rebbî Firyara delal belê ana kê têkilî ki bi me re yî ser 429 566 em bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr. Wey siba te jî bi xêr. Hûn çawa nin? Baş in gelekî spas. Çawa Wey yî Rebî ca ser Enes? xêrê bi firyal. Wey gelekî spas diya Enes. Çawa yî? Wey saba Rebî serkeftin bi ji te re. O ji we re jî Rebî. Saba Rebî pîroz dikim te. Wey pîroz be ji we re jî û kêfxweş im bi we guhdarê we û Hêvî FM gelekî kêfxweş im. Kêfa me gelekî hate hat qenaatê Xwedê. Walla kêfa min jî tê bû ji we re. Bi Xwedê min tu şixulê xwe û çi hemê xwe hemû ka dihêlim bes ez ez dengê guhdara bikim û dengê wa bikim. Kar xelas nabe. Divê mirov carekê xwe fala bike. Erê walla. Wey hele bi te. Wey hele. Wey spas canes. Baş im gelekî spas. Çawa yî? Ciwan çima qey nerehetî ya? Na na rehet e bes kêfek li cem wê yê nehatî. Wa î selamê înşallah û elxêr. Înşallah belê kerem bik canes. Win sax bin. Ji bo pêşbirka we. Belê. Divê şevê bira zewicî ne? Divê bavê şemê û ca şemê wefat bûn. Te dî wilo wek qisetkê heye yanî lê. Belê. Îca pênc birê wê çar birê bûn xwedê we nezanim vê meselê carna cam bayê min li me re digotin. Digo gotî wele heya ez birayê xwe wa nezewicînim ez mêra nakim yanî. Belê. Go wele rok ji roja de salek di do sê go birê xwe piçkî mezin kirim nabê yanî hîn zarok bûn. Belê. Go bira wilo hiştin û çû mêrê kir ji xwe re. Yanî nezewicandin wilo hiştin çû he şemê bira zewican. Yanî birê xwe zewican soza xwe bi cî anî jinkê û nê wa çû mêr kir yanî. Ne. Ê soza xwe bi cî nanî yanî faşil derket. Belê. Erê. Belê tu dibêjî ev jî wilo tê gotin. E, mesele wilo tê gotin yanî go çîka me yanî çîka xwe bi cî nanî yanî. Belê. Wek bê yanî me soz kê bînin soza me bi cî nehat em ê bê şemê bira zewican. Belê. Wek kana mamosta Selah daxuyanî kir silavê min jê re. Yanî wî tiştê nehişt wela giş got. Belê. Erê wela ser mijarê we jî û ser çika we jî heme got mamoste Selah. Belê spas ji te re jî ji mamoste Selah jî. Wek meselak din jî heye ana di gava pîrê û kalo pîrê û ca keçik û ca xwe. Keçik û ca xwe jî pîrê îxtiyar bû keçik keçik bû. Îca ji bûy wextê serê çile goya dê ka min ji xwe re mûnê xwe deynê min ji xwe re ser xaniyê xwe biseyînin. Ca xwe got cayê jê got dela ode biselê va ê çile bê ez ê bimirim. Û tê îş xwe yekî bike. Bû çile ser wa dat ne keçik mêr kir û ne pîrê mir. Û carxanî ber dilopa çûn. Yanî ev jî yanî ev jî mîsalek ji a şemê bira zewicandî ha. Xwedê spasiya we dikim. Belê gelekî spas Canes ji bo beşdarbûna te. Slavê firyar hene û serkeftin bi cêr û saeta we xweş. Gelekî spas ji te re jî Canes ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê, guhdarê Hêvî FM hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara me 429 566. Belê ez vegerim cem Firyal. Biborîn. Çi hestê te yî ku di vê hefteyê bişî bi ser ketî li ser guhdara gişa bilî ku giş hewl didin ku herdem bersivê dirust pêşkêş bikin lê vê hefteyê bi tevayî te bersivê dirust pêşkêş kirin. Walla ez kêfxweş im bes bi dîtina we. Gelekî spas e Şerol bi rastî em jî gelekî kêfxweş bûn bi dîtina te û hatibûna te lê de. Gelekî bi Xwedê min ez kêfxweş im yanî Ez roja dengê we nekim ku hûn min tişkî xwe winda kiriye. Wey spas ji te re Feryal. Belê çi daxwazê te hene stranek bi taybet tu bixwaze guhdar bike? Wallah ma ser zoqa we ala tûl ez dixwazim yanî zoqa we gelekî xweş e hûn çi deynin bo xweş e. Wî gelekî spas ji te re Firyal ena xwe mê strankê ser zoqa Hesan mê derxînin û mê diyarî te bikin û diyarî her kesê guhdar li me guhdar dikin ana û carekê dî jî em ji te re dibêjin pîroz bû ser xêrê bi. Pîroz bê ji we re jî û yanî her û her hûn serkevin. Wî spas ji te re Firyal. Hûn marûf in yanî heta ez giha vir jî gelek nas dikir wilo yanî bes wilo nizanim ino Hinek wilo yanî heşî we ne ev in yanî nizanim rêkî xelat birim bes ne mişkile yekî dî wela rêya rast ma ewel car bes yela em ê biewdin. Allah yselimke înşallah. Belê gelekî spas ji te re ji bo hewldana te jî ku tu bigihêje îzgeha me û tu bibîne tu bibî mêvana me li vê de û dengê xwe bigihêjin kesê ku li te guhdar dikane. Wela ez gelekî kêfxweş im îro yanî ez nima zanim ez ê çilo Yanî bêjim ji min re gelekî xweş e ev roj. Înşallah wê hemû rojê te xweş be. Ev bîma enû rojê min rastî yanî wilo illa însan hemekî wê bes bîma enû ez we dît hemû hemê xweş Înşallah hemû rojê te xweş bin û geş bin Firyala delal. Sax bin Rebbî. Belê ana têkilîk dib me re yên bêjin siba te bixêr. Siba we bixêr. Wê sibaha te jî bixêr. Çawa ne? Baş in spas siba bê Rêzan. Bi Xwedê ez ne li mal bûm niha ez dihatim ev şixulê deh deqa ez hatim. Firyal serket ez dixwazim bêjim ji dil ez bêjim sed carî pîroz bê. Spas ji te re. Wey înşaellah serkeftin ala tul li behra te bê. Ji we re jî Spas bavê Rêzan. Bê dilê paqij û pak û qenc. Em gelekî kêfxweş in bi serketina te walla. Spas bavê Rêzan. Sax bin Xwedê ji we razî bê. Belê bavê Rêzan mijara me te nas kir yan na? Xwedê mijar niza em niha yanî Ser pêşbirkê? Deqekê du Belê. deqa yanî ser teterrufê ye yanî. Belê ser teterruf. Ka mewduanê tişna ji min re bêje. Belê gelek rengê teterruf hene, teterrufa fikrî heyî, silûkê heyî, îctîmaî heyî, di hemû wara de teterruf heye. Lê bi tenê ême teterruf dînî dikeve hişê me di dwarê olî de bi tenê ev tê hişê me dema ku gotina teterruf tê gotin. Lê gelek reng wêna hene ku di warê civakî de, di warê ramana de, di warê danûstandinê de di vir de hene. Mero çawa kari çareseriyê ji war bibîne? Xwedê fi'len weke te kerem kir niha teterruf gelek gelek beşê wê hene û gelek cûrê wê hene. Yanî em di malê de carna em dibêjin zarok teterruf heye. Ama wê ra jî meselen gelek xort me dîtine wê ra jî firaxekê meselen ne di cihê wê de wê deynê ya wê wê derkeve ya wê netîce yanî bi rastî teterruf heye netaîcê wê ne gelek esbabê wê hene. Ê esbabê wê ne yanî niha zarokek heye tu wê îhmal bikî, tu wê tu ehmiyetê nediyê de, tu danûstandinê pê re nekî ev el teterruf ew tecawuz yanî weke bidê xuyakirin ino va ez heme, va ez mewcûd im, va te ez îhmal kirime va ez heme. Îzin divê tu guhê xwe bidê min, tu li min bihsênê. Yanî teterrufa di malê de ya zaroka baş e, mualeca wê na di hundirwê malê de baş e. Yanî tu gelek cara tu sîqetê bidiyê de, tu tu bêjê de here ka ez te herin meselen em em herin tişna bikirin, tu tişekî tu bidiyê de ew werênê yanî. Tu sîqetê bidê vê zaroka hena de karibê vê teterrufê neke yanî. Nez'e ye ev na bi rastî cem zaroka. Teterruf heye meselen teterruf. Di warê cila de heye dema ku cilin gelekî kin bin yan jî ne gor rawişt û tîtal yan adet teqalîdê civakê bin ev jî navê wê teterruf e. Teterruf di gotina de dema ku git ê kesê dora xwe dibêşîne. Wilo heqîqa bizzebit saeta te xweş heqîqeten yanî teterruf niha civata me adatun û teqalîd nema hene em ê hîfazê ser bikin yanî bi rastî ne di cihê wê de ye yanî weke te got te kerem kir yanî însan di adat û teqalîdê xwe de bê di Bi rastî teterruf gelekî mujteme'tê şênê gelekî gelekî yanî însanekî teterrufê çi ew nema êdî minfe'et tê de heye îctîmaîyen yanî mualeca wê ne gelek hene tişt hene meselen muesesat hene medrese heye wezaretê terbiye û te'lîm medrese el umû medresetun îzâ e'dedteha. Yani malbat, medrese, rêxistinê, munezematê sivîl ev heme alîkariya bikin ew mujtemehê hat ki mujtemehekî salih derkevê ne şaz bê û ne muteterif bê wê mujtemehê me pêş kevê înşallah. Belê înşallah em jî bi hêvî ne ku pêşketin be li pêşiya civaka me. Saeta we xweş û min gelek Saeta te jî xweş û ji bo pêşbirkê. Niha min hez kir dibêje şemê. Şemê bira zewicand. Yani evna wê tiştakê yani beîdin an tewaqaat yani. Tê tewaqaatekî ji însanekî dikê ku tiştekî baş bikê tê mezênê tiştekî ne li gorî wê be ha wala şemê bira zewican mana tu tiştekî baş nekir yani. Tiştekî fêde tê de nîne yani tiştekî bê fêde ye. Belê gelekî spas. Gelekî memnûn û spas û pîroz be ji feyar. Gelekî spas ji te re bavê Rêzan. Memnûn. Tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Bavê Rêzan gelekî spas bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Belê guhdarê me ger û nû jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin derbarê mijara me ya girêdayî warê teterruf û rengê wêna û gelo çawa mero dikare çareseriyê jê re bibîne di civaka me de ta ku civaka me pêş bikeve Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Belê û anha têkilîk di bi me re bêjin siba te bi xêr be. Ser çava, ya we jî bi xêr. Û ya te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Çay bay Fadî. Walla sax be elhemdulillah baş im. Gelekî spas ji te re. Hûn baş bin? Spas ji te re tu baş be em jî baş in. Fadî lê vegere lê vegere ne. Her derve lê vegere ne. Derve. A telefon ji bavê. Deqekê telefonekî ez te re Fatma ya. Belê. Alo alo qusûrê efû Belê. Qusûr tune kerem bik bay Fadî. Ji bo mewdûa we. Belê kerem bik. Te dît teterruf we got we got enwaê wê hene. Cihê muhim cema weke dibêjî dibê dînî, siyasî, silûkî û ev ê tiştê wilo ku tesîrê li dora me û mujtema de hemûyî kamil dikin. Belê. Ca ev xwe yanî teterruf ji teessubûnê tê. Yanî ji teessub fikrî tê. Çi mecalî de bê yanî Efkar wextê ku muteassib bin fe îcbarî yek muteterrif dibê. Elbedrê yê efkarî dînî efka yanî efkara xat'e dibin û meselen di di ve efkarê henakê ji kê dibin ji dora xwe dibin, ji malê dibin, ji bav dibin, ji dê dibin, ji medresê dibin. Heger meselen wextê ku em ê bêjin ustazê diyanê di medresê de ew ansa diyanê efkar neyne muteterrif bin. Fe ew heta neyê yanî neyê diyanê jî kê bin. Belê. Yanî efkarê muteterrif bela dikin li ser zaroka, ew zarokê hene dikevine tirsekê de fe silûkekî digirin ew efkarna ji wana kê distênin pê ser we efkara dirabin musteqbel tesîrê li dora xwe jî dikin û li xwe jî dikin û li fe ev însanê hena kê îstiglal dibin. Belê. Îstiglal dibin, kengî îstiglal dibin? Bi agradî siyasî. Wextê ku xîlafek çê dibî, xîlafka mezin, te dît ku di camîya de û di medarisa de û di de wê wê destê xwe avêjin ew anakê heta misleha xwe bi wan meşînin. Wê wextine devê weke dibêje devê mitfe'ê de, devê fîşekê de te yê îstîfade ji wan akê kirin û û pe talî şixulê xwe bi wan xilas kirin jî kê wê talî jî wê ew avêjina Weke dibêje behrekê, golekê wê xwe ji wa xilas kir lî wê bine bela nefsa wan nake. Fe ji wan dibêjin el-teterruf ed-dînî. El-teterruf ed-dînî. Ed-dînî. Fe ev nake hela wî çi ye? Yanî hela wê nake teban ev nake însanê ku dîn bela dike ew însanê ku neşir dike ew însanê ku efkarê dîn gereka weke dibêje pêşketî bê. Efkarî nake Yanî ne ê siyasî îstixlalî bin ew mesela hetefek ji ji efkarî hebê ew ji diyaneta wî hebê ew ji silûkê wî nakê hedefek jê hebê yanî. Belê bavê Fadî timî dema gotina teteruf tê gotin tê hişê me teteruf dînî bi tenê. Lê rengin wênî dijî hene. Tebhan ekîda ekîda. Veca vir ya dînî me got dewra ehla û medresê û ulema dîn û cewame û ev nake dewra we nake gilkî heye. Belê. Divê ev nake jê teban ev nake muhim e yanî tu bixwazî jê baz de yanî ev nake muhim e cidden. Ya meselen ya teterruf siyasî belê ew jî kê wê hey ser nemadekî rakin ew ser efkarna wê rakin ew ser ehda ew jî kê dibê xidmeta Meselen ke hizb bê ew ke dewlet bê ew ke cemaetek bê ew ke ewa jî îstiglal dikin va efkarê xwe û di serê wa de çêrin heger bi meslehe bê heger bi teratubekî bê heger ewa jî îstixdam dikin di musteqbel de dê fî mesalih şexsiyê ew hukum ew elmuhim yê siyasî jî kê marûf e. Bel vê derê jî dewra ehla dimînê dewra medreseyê dimînê dewra bîa dimînê dewra ulema dimînê dewra yê pêşketî dimînê ku Wanakê ji va tişta xilas ke. Ez vay ez vênakê imtiyazê dime pîrekê me kurda vê carê. Vê carê tenê ez bware me mentiqa me de pîrek pêşketî ne. Yanî di heta di mecalê siyasî de jî û yê dînî de jî ke va efkarê teterruf fîl ba wana nîne. Ev nakê pîrekê me gelkî pêşketî ne bi nisbê niha şerq el ewsat timeyzêne cemîê dewleta timeyzêne. Pîrikê me Kurda di mentiqeyê de piştî Filistîniya yanî ew nake jî kê ekîd netîceka Qahira ew jî kê yanî efkarê we nake daîmen pêşketî ne bi şekil am heger dînî bê û heger siyasî bê welakin tên îstixlalkirin ev nake me got me got lî mesalih ew lî ew tên îstixlalkirin yanî û talî jî kê mesleha xwe bi wan dimeşênin û wan nake jî kê davêjin. Divê ev divê ev nake her du yê dînî jî û yê siyasî jî kê haj her du nuqta hebin. Yanî taliya nekê zanî bê taliya we nekê çi ya. Belê. Yê de yê silûkî jî kê dikarim ji te re şerhênim ev nekê silûkî meselen em ê bêjin zarok çûne medresê. Ew li şarê ew li li ku tê dibînê ev zaroka hena kê di bîekê de dirabê delalî meselen di mal de yanî silûkî nekê xarcê me'lûf a. Xarcê edat û teqalîd a. Tê meyzênê xwe deqan, tê meyzênê serê zawiyê sekinî, tê meyzênê fe ev silûkê henakê dîsa dewra ehl û medresê û heta Heval. ehzaba û heta cewamia û heta ev jî lazim e bê debitkirin bi şekilekî pêşketî, zana ku tesîrê li dora xwe nekê. Em bi hêvî ne ku çareserî ji va hemû renga re bê danîn. Înşallah. Înşallah. Belê ji bo pêşbirkê bavê Fadî. Pêşbirka we jî tê ku şemê bila zewican. Belê. Ev nakê bi xwe tê dibê li ser bi debit soz ew el we'd. Yanî wextê ku şemê we'd birayê xwe re dida bi şev giro digirî digo ez xweha te ma û ez ê ez berdêliya te ma. Ez xweha te ma û ez berdêliya te ma. Birayê wê nakê ma keza sal hêviya wê ya heta ku bedîlkî xwe bibîne ji bo xweha xwe bidiyê û ew na na şemê yek revand. Yek revand? Yek he? Ev ne baş bû. A yek revand çû yek revand mêrik ma hate malê gola xwe ha filan keso xwe hate yek revand got hew wela şemê bira zewicat. Fa ev nakê li ser çi tê? Xîlaf el we'd. Meselen em ê bêjin xorteka safê bekalorya ya we'dê ciya xwe û bavê xwe ez dixwînim û ez ê heqesiyênim û di talî derket meyzê ji carkê meyzadin got way kurê we nakê çê bi gokê dileyzê. Hayê wa hayê wî ji xwedinê jî tune ya. Fa xîlaf el we'd ew soz yanî ev li vir bi debit tê. El we'd yanî we'dê xwe dixalifênê fa dibe dibê wela şemê ha hew xwedê kurê xwe dît û nû naxwênê dibê wela şemê bira zewica na na te tub anî ya te meselen te tinecihî ya te elemetke qenc ji beklorya te anî dibê şemê bira zewicand. Belê gelekî spas bavê Fadî, gelekî spas ji bo beşdarbûna te û vênerîna te yê xweş dimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Belê dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM ji ser pêla 100.5 sibeheke nû sibeheke xweş li gel spêdeyeke nû spêdeyîn Hêvî FM bi Koşeyê xwe nî rengereng herwiha bi mijara xwe ya taybet ya girêdayî warê teterruf û anha. Têkilî ki bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Siba bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr. Çawa ne? Baş in spas mamoste Îmad. Sax bi Rebbî. Ser mijarê? Belê kerem bik. Ser tetaruf. Kerem bik. Ewelen. Dîsa ki ana mamoste Îmad rûniştî bû. Hê? Dîsa Erê wallah ez rûniştî bûm we hişt ez cê xwe rabim. De baş e. We me neşitam. Baş e ev hêviya me ye. Erê. Belê kerem bik. Ez طبعا êm yani ez ê wilo ji wilo newahî muteedîdê qal bikim yani. Kerem bik. Ewelen ak jêr dibê tetaruf dînî tiştik yani طبعا di menzûr sehîh de tu xweşik lê biner tetaruf dînî tune le'ennu tetaruf di dîn de tune ye. Ew însanê mutetarif bi navê dîn ew tu nikare wî bihesibîn ser dîn yani ew xwe bi dîn ve girê dide ji ber ez ê yani meselen Heger tiştê bi zorê be, Xwedê Teala gotî la ikrahe fî la ikrahe fid dîn. Ne gotî inne me'el usri yusra. Gotî fezekir innema zikra tenfe'u mu'minîn. Zikra yanî ne zikra çawa ye yanî yanî tişkî biştexaliya xweş e. Ev ev diddê tetarruf e ne? Belê. Meselen gotî yanî gelek tişt hene û heta pêxember jî aleyhî selatu weselam gotî yessirû wela tu'essirû. Yanî gotiye ma xuyîre beyne emreyn illa wextare el-eyser minhuma. Ev ji aliyê dînî de ez ji te re bêjim ha. Evana giş munaqid in ji teterrufê re ev tiştana ino yanî wextê ki tişkî didime wextê yanî delîlkî û isbatkê didime ino teterruf di dîn de tune ye yanî. Belê teterruf dînî mamoste Îmad ew dibêjin dema ku gelekî dîn eşk dikin. Dema ku Ê bi ayetekê bigirin û bêjin na wilo hatiyî gotin. Ê ne ez ê ji te re ana ser vê îcazê ez ê biaxivim. Kerem bik. Mesele ino teterruf, teterruf em bêjin tune. Yanî bes çi kesin hene ew teterrufê çêdikin. Yanî ew teterrufê bi navê dîn ji xwe re çêdikin. Meselen em ê bînin ser mesela hîcabê. Ana hinik dê dibê na hesran divê heta bi kefa destê pîrekê û niza çi û niza çi û niza çi nexuya be. Ele fikra tişkî wilo tune. Mucerred por e. Ev emr hatî ino por û û yanî deverê ê ê çîk bes kef û wecih yanî kef û wecih negotî wela veşêrin û nîqabê deynin wilo. Ev newek jî yek ji wan. Meselen a din ino hinik zêde zêde dibê çênabi yek li musîqa biseme, çênabi niza çirok e. Ev bi vî rengî ji xwe re yanî ew li gor xwe difesirînin ewana her yek û ji xwe re tefsîrkê li gor xwe didêye. Ema ino wextê tu bê ser teterruf di tu îca wextê ez bixwazim ji bo me aribê xwe yê şexsî tişkî bikim Belê. yanî ev bû tişkî di eva ya ev ev wek tu bê ji cem min e yanî. A di duha teterruf îctîmaî jî gelkî pir yanî tiştê ku ku gerek şerê wê bibe berî gişî teterrufa îctîmaî ev teterrufa ku adat û teqalîdên hene hemû tiştî men'e dikin. Gelek tiştan men'e dikin, dihêlin te'del însan bê yanî tiştên hene ji fêda însan re ye meselen teterrufek îctîmaî heyî dibê dihêlin men'e bibe meselen. Yanî niha îro ro em bînin ser aliyê nahiya kar de meselen. Yanî niha îro ro dibê çê nabe di mujtemeyê me de niha meselen ne wilo çilo ji te re bêjim ne meqbûl e meselen yek rah ji motorkî û bajo ne wextê ki bi du dê vê bisekinin ev jî bû teterruf muteasib na çê nabe çê nabe çima çê nabe yanî çima ne heye ino çê nabe meselen tiştekî ku wê mene bike tune meselen ser aliyê wilo Û hinek muteasib in bi adetkî xwe digirin ta yanî adatkî digirin ew adet tenerî bû wek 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 çi ji te re bêjim wek serhişkîkê bi wan re heke heger in seh tebîr yanî eno qayîş e xelas divê wilo bi divê wek min be yanî nezra xwe naxeyirîne ji civakê re nezra xwe naxeyirîne ji ji derdora xwe re dimîne wek xwe Fe ev tişt jî navê bi dibe teterruf yanî. Yani çikî zêdeyî çikî normal bike. Zêdeyî zêdeyî hedê xwe derbas bike yanî. Yanî mutemessik bi ra'ya xwe yî wek dibe kesayetî û bi nerîna xwe tenê yanî dinere li dora xwe nanere bes li xwe tenê dinere evaya dikare û hinek heta teterruf hişkirinê jî çêdibe gelek carî. Hinek hene meselen wê hiş hinka bikin karin karin dinyê gişî xira bikin bes ji bo vî şexsî yanî. Fe zahirat Xeyrul umûrî ewsatuha. E, zahirat giran e bi rastî û gelkî jî zor e yek yanî heta. Teterruf şerê wê bibe gerek ewilî bê naskirin bê teterruf çi ye. Belê. Ji ber tişt ku yanî teterruf ne tenê ino ino wila ez ê rabim û ez ê şerê wê bikim ya ez ê hemberî wê bisekinim men'e bikim meselen kêm bikim bes ewilî gerek ez zanibim bê new'iya wê çi ye. Divê ez zanibim ino ez karibim wê bisekinînim wê red'e bikim bi rengekî zanistî bi rengekî vekirî yanî. Yani mero mutefetih bi li ser her tiştî. Û înfîtaha aqil ji xwe wextê ku hebe teterufê disekinîne tilqaîyen. Belê ji xwe teteruf di ramana de difikir de tune bi helbet ê wekî di jî kiş sazkar bû baş be. Belê belê û bi rastî mijar gelekî xweş bû. Wî gelekî spas ji te re. Spas ji bo beşdarbûna te û vê têkiliya te û nerîna te yî xweş mamoste Îmad. Spas ji bo we. Belê gelekî spas dimîn di nava xêr û xweşiyê de mamoste Îmad Darî. Belê guhdarê Hêvî FM hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me 429 566 û carekê dî jî mê spasiya Firyal bikin ji bo beşdarbûna wê bi me re îro. Spas ji we re jî. Gelekî spas ji bo hewldana te jî ku tu bigihê di ku tu gihişt radyoya Hêvî FM de. Spas ji te re belê guhdarê me dubare ji mala me yê telîfonê ew e 429 566 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin derbarî mijarê nerîna xwe pêşkêşî me bikin yan jî tevlî pêşbirka me bibin ya ku girêdayî warê îro pêşbirka me pend e wek her şemiyê ku em dibêjin gelo wateya vê pendê çi û penda me ew e şemiyê biraz e û can di wan hatê kilîk di me re em bêjin siba te bi xêr be. Sibaha we jî bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas Caberzan. Çawa ye? Baş in hemdullah tu sax be. Katya destpêka bernameyê vê sibê de yê zilber bûm. Belê. We îlan kir inu Firyal serket şixulê erbik saetê wele ez hatim malê min dengê nekiriye. Belê va me re ye. Hê ê baş e siba te bi xêr Firyal. Sibaha te jî gelkî bi xêr Caberzan çawa yî? Baş in sax çawa yî xwa me? Walla hemdullah baş im. Çi halê te ye? Walla halê me baş im. Gelkî îro kêfxweş. Te xêrê bi Rabbî. Wey Xwedê xêrê bidê te Rabbî. Çavê me qerimîn li bendî te tî ku bû? Walla heta em gehan bi zehmetî. Bê şensê min roja ji bi ser ketim jî. Ê min çêbû we heta niha şonsê min çênebû. Şonsê min çêbûye ku ez îro min ez giham vê derê muadî. E e îşallah îşallah kêfa me gelkî ji te tê. Walla kêfa min jî ji hemû guhdara re tê û ji wa re tê û jî dayê re. Wey sax bê spas ji te re. Gelekî spas Firyal. Helbet kêfa gişa jî ji te re tê. Berê berê. Belê. Firyal min got cîhan ne keçika xaltîka te ye. Kîjan cîhan? Meşayix. Na. Edeb îngilîzî xelas kiriye. Cîhan? E. Eywa. Erê me ne bi me re bû Cîhan. Va me hevdû nas kir. Eywa Cîhan, belê keça xaltîka min e ne li vir e li Tirkiye. Ne? Erê erê bi Xwedê hema. Bavê du jin anîbûn. Erê erê ez a Xwe bûn meriv û em ez derketin beranî. Na Katya ya ma em jî meriv in ez û te jî meriv in. Belê helbet. Em guhdar giş ê hêvî merivê hev in. Em giş malbat dikin. Erê wele. Ma tu cîranê û xeltika min î? Niha wele cîhan bi min re bû li medresê û li camia jî bi min re bû. Ha eywa. Belê silavê me ji cîhan re hene Erê wele silavê me jî bo wê. Belê kerem bik caberzan. Katya ji bo penda we min ji birê xwe bavê Fadî fêm kir û yek ne ser soza xwe be. Yanî tişkî bêj û neke mero dibê şemê biraze û can. Wek wî. Bes pêşîn fêm nekiribû ha. Ne? Erê wele. Silavê me ji bavê Fadî re hene. Erê wele min dan fêm kire. Belê ji bo mijarê. Ji bo teterifê ê me bi Xwedê yanî teterif li gor me fêm kiribû û Yanî eşxasin bi eqûlê xorta û keçika dilîzin wa dikişînin aliyê xwe wa dikin îrhabî lê min ev fêm kiribû teterif. Belê. Bes ser mesela inu ewila wê şerh kirin û teterif silûkê ê mena tu xelgiş heşî guhdaran a xwe muteterif in. Va ana meselen em dirinda weta yanî hurmeta min ji xelkê giş şare keçikê me giş foq rikbên û hefrin. Ê bi Xwedê ev çek yanî ne layiqî keçikê misilmanan e. Heger yanî ser teserûfatê xeta di çeka û tiştê wilo de. Xort ez dinerim yanî laşê xwe giş kirine çî ki tatû dirincê tatû yanî xort û wir tatû. Ji jina re ne meqbûl e tew ji xorta re. Îca ê me tiştê ino min ser teserûf ez pê muqtenî im ev nahiya îrhabî yana wekî di Teserûfatê xelkê û tu çîk bike bi Xwedê ka çiya xelk dûrî diyaneta xwe ketine ge heger hûn ser wilo û ser teserûfata. Belê ca Berzan ew ser ne mesela teserufata bi tenê tiştin ku gitij civaka xwe di derkeve. Tiştin wek bê sînor in hin di hundirê civa her civakek sînorek wê bi taybet heye. Wek anakê li devera me çekê keçan wek bê sînor ciwar nemayî bi rastî. Lê dema ku gi keçik derkeve zêde zêde di warê cila digin bêjin kêm kiriye di hundirê taxa de gi bimeşe helbet çav giş li ser dimînin. Ji ber ku tiştik nû ye, tiştik gi peyda nebûyî, berî ana ti keçan wilo nekiriye. Wele 5-6 sal wilo bûyî kaçiya yanî tu bi ştexalî jî bi Xwedê yanî em di şar'a dimeşin em dinarin pîrekin bi mêr in ê keçik hela deyn alîkî lipsik li xwe kirine heta zarok ji war dieşirînin. Îca êm zibê çi zibê belkî em teteruf bi wilo girê nedin teteruf bimîne bi nahiya terorê û tiştê wilo ez Na ne bi dibêjim. tenê teteruf girêdayî warê olî de yan di warê tîrorê bi tenê de yî. Gelek rengê teteruf hene. Ew teteruf wateya wê dema ku gitiş sînor derkeve, sînorê civaka xwe, sînorê derdora xwe ku tu derkeve, tu tecawuz bike, helbet ew navê wê dibi teteruf. Yanî wek Di warê ana Belê kerem bik. Na na berdewam bik. Kerem bik axaftinek li cem te ev e. Ana yanî manato inu meselen em bêjin ev ştexalî Kilma teterruf bi şekl am em nih pê dibihîzin. Manato wilo yanî inu bavik te'dêl zarokê xwe bike û perê gi pê bişuxile gişî li meşrûbê bide yan neyê mala xwe manato muteterruf e. Tiştik ne ev helbet teserrufik yan jî danûstadinik teterruf tê diheyê ji ber ku ne normal e ku bav te'dêl zarokê xwe bike. Eywa ya mesen gi zarokik gi teserrufatê wîna gelkî şaş bi hema ne ji aliyê yanî inu Tiştên yanî wek Belê wek delaliya zêde zarok kir ew jî bi navê teterruf tê gotin. Ji ber ku zarok bi awayekî normal divê bi aqil be, divê danûstandinik xweş hebe, gi zêde zêde teterruf ket wek bê kesayeta wî şexsiya wî nade ku gi zêde delaliyê xwe dike tişkî nema diecibîne û dê û bav mane heyîrî ji ber û ketine qelaqê de ev navê teterruf e. Eywa ê tu zani ka çiya sedema wê çî menat û sedema wê vedigere li wek dibe çî bingeha esas ji malê de ye. Teterruf çê dibe wextê gi kêmanî qisûrîk di malê de hebe. Ez dibêjim gi xelel di malê de hebe yanî heta jin û mêr bi xwe jî gi eleqeta wa xelet be wê teterruf yanî yek ji wa ca xelas wê şaz bibe menat û û sebeb ji ji mero ye. Tu dibêje ji malê divê mero dest pê bike û zaroka bi awayekî rast dirake. Wextê gi kêmanîk tiştik çêdibe illa û yek ji wa wek dibê ji kerî derkeve. Û îşallah wek dibêjin xaseten di va sala di çavê me gişa zarokê me vekirî bi li me vekirî bi xaseten û înternêt gelek riyê şaş dane pêşiya me. Û îşallah wek dibêjin çavê me gişa vekirî bin û miha ji yani zarê xwe û ji xwe hebe. Înşallah. Em ev jî hêviya me ye Caberzan. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de û gelekî spas ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Belê em ê îca me xatir ji te bixwazin Firyal. Înşallah. Seyare jî li hêviya min e. Belê em pê zanin dema te jî teng bû û gelekî spasiya te dikim ji bo ku hewldana te ku tu giya vê de. Ev dîtina ya walla fe'len yani weqe nekir wilo hûn gul in û gulan jî xweşiktir. Gelekî spas ji te re gelekî spas ew ji ber ku canê te şêrîn e rihê te xweş e gelekî spas ji te re. dikim Xwedê ez ziyaratê xwe ilxa dikim ez daweta ilxa dikim ez ezîmeta ilxa dikim muqabil bes ez dengê we bikim. Wey gelekî spas ji te re helbet ev jî cihê spasiyê yî ji bo te Firyala Delal. Ezîmet mir çêdibe Tirbespiyê Dêrikê ve dikin endê wer te bî men malxalanê me wer mixtarê endê werê. Çima te elxayet kêm dibêjim wilo şixulkî Şixulkî me gelekî spas ji te re. Ev tişta hatî pêşiya min jî ez kêfxweş im înşallah wilo undabûyî bam bes miqabil ez we bibînim. Na înşallah hemû jiyana te xweş bû kêfxweşî be. Wilo yanî hinek hene yanî heşî te Yani ev ê şofêr ibn Herare gotê te bin ber malê bi muqabil ew ê hewilo li te kir ew şahid e. Esayî jî hatin me ve bes xem nake. Gelekî spas. Gelekî spas. Gelek aciz bûm ew tiştê min ji wer anîn çûm ez ê dîsa ji wer bînim. Na gelek ev hatina te û dîtina te helbet hêja bû her tiştî. Yani baş e got wilo tiştek min nekirin û wa tişta bû bi tiştek min nekirin. Gelekî spas. Telefon û ji min. Belê gelekî spas Firyal ji bo Baş em xelewiyê xwe yê lemis nanî. Belê. Na. Lê evîndarim li min bibûrî Dilê xwe megire ji min le dûrî Lê evîndarim li min bibûrî Li nav dilê min cîkî pir bilind Li nav dilê min cîkî pir bilind Paytexta te ye hey hevalarim Hey hevalarim. Te wergirtiye berga ciwanî Daye serê xwe taca kiyanî Te wergirtiye berga ciwanî Daye serê xwe taca kiyanî Li ser textê dil şahî bêrûmet Li ser textê dil şahî bêrûmet Jiyan ciwanî ji bo te dewlet ji bo te dewlet. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM li ser pêla 100.5 em bi awayekî zindî bi we re ne bi koşeyê xwenî renge reng û bi mijara xwe taybet ya spêdeya Hêvî FM û aniha têkilî ki bi me re em bêjin siba te bi xêr be. Alo sibaha bi xêr. Wî sibaha te jî bi xêr. Çawa ne? Baş in spas. Çawa yî Xalîsa? Walla canê we sax bê. Wî gelekî spas. Yaw ma ma ev saeteke me zê rêxim û meşgûl e lêx û meşgûl e. Lê xist û gula qitî ma ser stranê. Erê walla heta li qitî jî bû ser stranê. Na gelekî spas ji te re Xalîsa ji bo hewldana te ku tu mar biaxive. Ser mijara we dibêşemê bira zewican. Ser pendê belê. Aha. Weke ser we'dê bê we'd we'dê zilame ê berê. Vêca we'd hinek ew we'd hinek nema heye. Bê nek bê we'd dê û we'dê xwe newefand. Nawefîne. Nawefîne. Ê yanî ew dem dema berê nema heye. Belê. Vêca ev mesele jî hine ser dema me niha çêbûwa. Belê ku we'd pê naynin. We'd pê naynin. Bes ê min Delalê dilê min we'da min we'dê xwe wefand. Wey her bijî jê re. Gelekî silavê me jê re hene. Wey silava li we dikê. Wey ehla û sehla ser her du çava. Wey çavê te neêşê Rebbî. Wey spas ji te re. Gelekî spas Xalîse. Wey gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Silavê me gelekî ji te re hene û ji birayê Salih re hene ê ku bi we'dê xwe bi cî anî. Gelekî silav û rêz hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM hûn dikarin di riya hejmara me de 429 566 hûn têkiliyê bi me re bikin derbarî mijara me biaxivin ya girêdayî warê teterruf rengê teterruf gelek hene di devera me de her wiha têkilîk anakê ser 429 566 em bigirin lê dubare em ê pirsa pêşbirka xwe dibêjin pirsa pêşbirka me ew e gelo wateya vê pendê çi ye penda me dibêje şemê biraze û cand. Belê ana li ser 429 566 peywendî ki me re siba te bixêr. Siba te bixêr. Ha te jî bixêr bi ser çavan. Çawa yê vî? Baş im sax be çawa yê? Walla elhemdulillah çi halê we ye? Walla baş in halê te çi ye? Walla elhemdulillah me ji biryara de ser xêrê bê. Wî spas ca Cûdî. Sax bî çayê ka ca? Baş im gelekî spas. Dengê telîfonê di rûtê. Na erê walla. Baran dîsa. Erê bi Xwedê. Belê keremik ca Cûdî. Ji bo benda we. Belê. Dibê şemê bira zewican dest bê tê ser wî kesê ku bi sozê yanî pêk bi sozê xwe nayînê. Belê gelekî spas. Spas ji bo re jî. Û ji bo mijara we jî ez herfiyen mamosta Îmad im. Herfiyen. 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 Ji ber dem nema îstê tiştexlim belkî. Belê dem hey tu bixwazim ji te re demekê neh çêkim. Sağ ol Rabbî. Gelekî spas ca Cûdî ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM dema spêdeya Hêvî FM jî ber bi dawî ve diçe. Dema me gelekî kêm maye. Kesê ku ku bixwaze beşdarî me bibe dikare diriya hejmara me di 429 566 berê ku saet bibe 11 ku spêdeya Hêvî FM bi dawî bibe. Belê girêda mijara me girêdayî warê teterûf û rengê teterûf yê ku gelekî belav bûne di civaka me de. Belê hêvî wek ca Berzan got ku dema ku bi nerîna teterûf li dora xwe binere kes nemayî ku ev bi kar nanîye di warê hemû warê wêna de kesê rengê wêna ku bi kar naynin yê ku sînorê wê derbas dikin helbet navê wêna dibe teterûf û aniha têkilîk di me re ye. Bêjin siba te jî bi xêr be. Siba we jî bi xêr. Siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in spas, çawî Zoya? Walla elhemdullah çawa bi rihê we çawa be. Wî spas ji te re. Ser xêrê wî ji we Firgal. Spas. Xwedî ji me li heqê. Hemlê xist meşgul, hemlê xist meşgul. Baş wa me dengê te kirî ro. Erê. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş be. Xwedê ji we pendê min nas nekir rastî. Bes yanî wilo guhdara şîrove kir yanî ez xwe yanî ew jî min ew jî nas kir ji xwe. Ew jî nas kir. Saeta we xweş ê yanî herfiyen yanî wilo çikêk deqîq da me. Belê ji bo mijarê? Ji bo mijarê yanî teterruf ez dibê çi ye yanî fehm el xelet lil umûr e yanî fehmek ne seh ji mewdûekî re ji tiştekî di heyatê de ye. Dibi teteruf yanî xelet fêm kirî ya hinka xelet xistî serê wî nade ew kes dibe muteterif. Ew kesaya çilo ye yanî xwe tenê kamil dibîne û dibe ê dora min giş nuqsan in ê dora min giş wek em bê çi yanî ana kesik meselen wê bê ez tenê êg ez tenê ê her pênc ferzê xwe li mêj ez seh li mêj dikim. Ê din naa. Yanî tu meselen ranabî li mêja sibehê karişter wê meselen tu kesik kafir e. Yani wilo yani eqliya wî na miteasib e, mitcemid e. We berî ana jî got we yani teteruf yani fikrî heye û silûkî heye. Yani êm dibê a silûkî ji a fikrî zehmettir e. Yani a silûkî ji war dibê kesên mitcemid in, gelekî miteasib in bi reya xwe. Yani ez dibê heyat Bi war e, yanî kesê war dieyîş û ji wa jî re zehmet e. Yanî ew ê dora xwe xelet dibînin û xelkê dora wî jî wî xelet dibînin. Yanî tiştik ne tebîî ye. Yanî ana. Tiştik ne normal tê di heyê, di dan û standinê de. A a yanî ew me ew xelkê dora xwe dibînin û xelet in. Û ê dora wî jî wî dibînin xelet in. Yanî tiştik acizîk heye, yanî kontakek çêdibe, yanî tiştik nexweş heye. Çareserî çi ye Zoya? Xwedê çareserî ana bala xwe bide çi kesê wilo muteterif be ku dinarid ji emrê muraheqa heya 20 û çend salekî. Yanî emrik biçûk kesê gi tesîr li aqlê wa dibe. Yanî kesê tu çi tê serê wa de xelas wilo dibînî di serê wa de. Yanî tu dinari ana hinek hene sîh û jor de na tesîr li wa nabe aqlê wa mitezin e. Zane çi seh e çi xelet e. Kesê kêmî sihî tesîr li wa dibe. Xwedê yanî teteruf li ser misewa elemê gişî ye û yanî li ser misewa elemê gişî yanî ne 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 li ser çikek mesahak deyiq e. Yanî ana tu dineri li Ewropa yek dir 20 heba dikuje derdikeve eslê wî yanî eslê wî derdikeve Ewropiya mesîhî dibê muxtel eqliyen bû. Ge derdikeve misilman dibê nabî kamil qîweh. Yanî ji bo bi îslamê bi girê de. No misilman muteterif in. Aha ji bo wilo pê yanî di cî de tê. Belê te girêda warê teterif te girêda warê olî yan dînî tenê. Bi xwedê ji her tiştî de. Yanî ji heme aliya de çi tiştê zêdirî hedê xwe bi teterif e. Yanî çi tiştê zêdirî hed bi yanî çi ana ez miheceb û yekî din miheceb a din bi manto bi êm bes bi şerpe bim. Ava bi manto teban ne heme. A bi manto wê bê ez dînê te gişî nakev serê min. Qebûl nakim A wê bê yanî wê bêj çima tu bantaron mesela ya çima tu blîzon ya çima nenûkê te dirêjin ya çima tu xwe mikyaj dike. Yanî ê wê bikûn ew îslamê fêm dike û meselen çi û wecihê me rew şûştî bi û mantokî gelkî fire bi teban ê wê bi nêrîna wê ye yanî îhtîraman ji xelkê gişer her yek û. ما يناسبه ji dibîne. بس على الأغلب يعني تطرف ez dibên nerîna min wilo ye. يعني تشتك أو ختني كامل دبين ختني صح دبين وبقية الناس دبينه إنه نعم. Belê gelekî spas bo nerîna te Zoya. Spas wezîre. Spas ji te re jî û dimîne di nava xêr û xweşiyê de tu her şad û bextewar bû spas bo nerîna te. Belê gelim spasiya her kesê ku îro hewl da ku beşdarî me bit xeleka spêdeya Hêvî FM de ta ku nerîna xwe derbarî mijara teteruf pêşkêşî me bike yan jî tevlî pêşbirka me bibe ku bersiva dirust pêşkêşî me bike. Dema spêdeya Hêvî FM ber bi dawî ve çû bi dawî bû lê têkilî ki bi me re em ê têkiliya xwe jî bigirin. Siba te bi xêr. Alo. Alo. Siba te bi xêr. Siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne rihê min ê? Baş in spas birêz Mihemed. Gelekî spas. Hûn baş in? Baş in baş in spas. Ev hevala te dibê teterruf ma teterruf. Yani ev ne teterruf ev heye. Kîjan ne teterruf e? Yani ana meselen ge ge yek cilbab li xwe kir. Û yek wê vîzon be ew pantaron be. Ev eqîda wê şiklekî. Belê birêz Mihemed, belê birêz Mihemed negot teterruf e, got dema ku bibîne aliyê di gelekî şaş e. Yanî ez manto li xwe dikim, ez şerpê li xwe dikim, ez bi dînê xwe miqetem ez bibînim keçikek mihece bi pantaron li xwe kirî ez ê bêjim na tu şaş û diyaneta te ne tiştek e. Ev navê wê. Ez qurbana te bim min her kes mebdeek jê heye lê. Belê. Xwedê çi gotî Bismillahirrahmanirrahim gotî qul lilmu'minîne en yudlîne aleyhinne min celabîbihin ve yehfazne furucuhun yanî teberruce ew furuc mesela teqrîben yanî wilo tê gotin Rebbil Alemîn tefsîra yê bi xweşik wilo bes gava a pantaron xwe kir ew mebdeek jê re heye lê bere nikare bê çima tu li xwe dike ew çima tu wilo dikin ew Belê lê dema ku tedexulê tu pê bike û tu bêjî na tu tişkî şaş e û Xwedê Teala wilo yê ji te ne razî be Ev navê wê dibe teterruf dema ku tu tedexulê pê bike û tu wê na şaş bibîne. Na ev ne şaş e ne qusûr û ne ne Xwedê gotî Bismillahirrahmanirrahim gotiyê inneke la tehdî men ehbebt welakinna Allah yehdî men yeşa. Hey Xwedê wê hidayetê bike. Belkî ana qusûrê ne ne cem Rebbil Alemîn evaya dawiya emrê wê na vegerê û jê çêtirtir bibe û ehlê cennetê be. Ne şert. Belê. Bes wek ku Xwedê gotî divê mere bimeşe û gava ku mere henekê Belê mero rast û mero henekê xwe bi xêrî xwe neke û tedexulê bi xêrî xwe neke. Ay saet xweş. Ana her yek kullu yuxinî ala minwalu. Yani her yek ser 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 kêfa xwe distirê. Ne ser kêfa wê bistirê ne lê. Belê. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Ya dengê we nî mubarek. Wey spas ji te re birêz Mihemed. Silav û rêz ji ev kesek guhdariyê me dikin. Silav û rêz ji te re jî. Belê penda me jî heyî birêz Mihemed. Ez qurban bêj. Dibê şemê bira zewicand. Çi mana vê meseleyê de? Kengî tê gotin? Belê. Şemê bira zewicand. Şemê şemê bira zewicand. Yanî yek xwe wî hebe meselen û birê wê na bi emr piçikê mezin be. Her lo me nehenekê xwe şemê bira zewicand yanî ev suxriyê. Aha, suxriyê tê. Wilo nerîna min aha. Nerîna te. Gelekî spas birêz Mihemed ji bo beşdarbûna te. Wî kenê te yê xweş her hev li dinyayê. Ya di çavê min Xwedê meqseda we bi cih bîne. Gelekî spas. Ev yek û yanî pirda Xwedê ser we teva bê ser hêvê tê vê bê. Sax be Rabbî, sax be birêz Mihemed. Spas zor spas qurbana min çavê min û silav rêz we teva re. Gelekî spas ji te spas ji te re birêz Mihemed Emîn ji bo beşdarbûna te û em bi hêvîna û kenê te yê xweş her hev li dinyayê bi rastî wilo geşbînîkê dixwe dilê me de. Belê guhdarê me dema me bi dawî çû. Em bi hêvî ne ku koşeyên me ji we re pêşkêş kirin. Her wiha mijara me ya spêdeya Hêvî FM gorî dilê we bû, gorî razîbûna we bû. Em ê carekî dî em ê pirsa pêşbirka xwe dubare bikin. Pirsa pêşbirka me dibêje, Gelo wateya vê pendê çi ye? Şemê bira zewûcan. Kesê ku ka bixwazi bersivê pêşkêşî me bike kare di riya komêntekî ser rûpela me nî Facebookê facebook dot com slash hêvîfm. Belê îro guhdarê me nahêlin li mispê de xew dawî bikin ana têkilîk dib me re ye. Bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Wey sibiha te jî bi xêr be birayê Salih. Û Hesen û Aba û Ab Hemed jî bi xêr be. Wey spas ji te re. Û çi kesê guhdar jî. Spas. Min spasiya we dike. Spas xweş. Çi halê we yê? Baş in gelekî spas. Çawa yî rewşa te çawa yî? Walla spasiya we dike rewşa me bi rewşa we. Wey spas ji te re. Belê. Belê kerem bik. Keremdar bî wek çi? Ser pendê? Hê? Pend, pêşbirka me. Şemê bira zewicand. Çawa kebêj? Divê şemê bira zewicand. Wateya vê pendê çi ye? Na wek yekê yek şixulek kir û şixulê xwe pêk nanî. Wek tiştek wek xanîk ava kir ya sozek da yekî ya wek gotina ku bi cihê xwe nanî bê te û şemê bira zewicand. Belê. Belê tu daxwaziyê te hene birayê Salih? Daxwaziyê me saxiya û selametiya we. Wey spas Rabbî. Û me ji ma re Mihemed xwest û eneka birayê Hesan bidim me. Em bi hêvînanekê bidî te têkiliyê tê pêr bike. Em spasiya we gelekî dikin serkeftina bi rastî û bi gotinê xweş û bi xuyakirin. Wey spas ji te re birayê Salih ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîne di nava xêr û xweşiyê de tu xwişka Xalîse. Her şad û bextewar bin. Belê guhdarê me hûn dikarin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566 hûn têkiliyê bi me re bikin lê ji sibe pê de ji ber ku anakê dema spêdeya Hêvî FM bi dawî bû. Em bi hêvî ne ku mijara me îro gorî dilê we bû, gorî razîbûna we bû. Belê dubare mê cara dawî pirsa pêşbirka xwe bêjin gelo wateya vê pendê çi ye? Şemê bira zewican hûn dikarin di riya komentekî ser rûpela me nî facebook dot com slash hêvî FM Bersivê pêşkêşî me bikin ji ber ku wêneya pêşbirkê daketî ser rûpelê anakê û ta sibe ta spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her wiha anakê piştî ku spêdeya me bi dawî bibe xelekek nû ji xelekên bihuştin bê sêv li gel mêvanek nû hevkara me Sîwan Xelîl program amade kiriye. Kesên ku li xerîbiyê ne hewl didin ku dengê xwe bigihêjin Kesên ku li welatê me ne. Her wiha saet 12 demjimêr 12 ê xelekek nû ji xelekên programa Meşrû Muteşarîkûn ê pê pêşkêş kirin bi her du mêvanê min re Sîmav ji bajarê Hesekê her wiha Ronîda ji bajarê Qamişlo kesê ku li workshopa yan jî werşa siyanet mobayl û laptopat amade bûne li ser axivînê çi pirsgirêk Di pêşerojê de belkî ku buar derkeve bi jinan re bi giştî li dema ku têkevin karin wilo de û çi çareserî ji xwe re danîne. Belê guhdarê me em pêvî ne ku hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de ez bi we re bûm Kacî Osman û hevkara min Hêvî Mûsa li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Û herdem. Bi Hêvî FM re. Hûn bê hêvî namînin.